name them one by one. Count your blessings, see what okora yewe teba sa erinda abantu bae kunyasa bamumanye na ndibe kanyaso bosubwae na kiya kwera ko teba se tabu ya Samueli entanga nibere eunga meonge tato asinyangi yomongina baba ere asokoa nyasa ebako nesiko biamona asinge njori ngane neryo tiganya sasenie ni moyo intwe korende towe moya singinju yao uno mongina baba kore tokonacha agakwa amonae okori rorogendo bono ogacheirwe gutwa orache ko mwari tukoriri Yesu kwirani obodu basinse na bari bonse turaitabirane neringana ria acha singinju yo wakwe bicha omonene barua masikani asenyangi omwari omongina baba bono tigonsi akoreke muno origetie atuasabire gwetera Mchungaji, asante sana kwa neno linafariji familia. Kwa hii familia na sisi sote. Viumba vya usafi ni kama ifuatavyo. Wakina mama na wasichana sampuli zao wakifika mwisho wanakata mkono wa kulia kwenda juu. Ndio wanaineko. Kinyomba choba chenu ekimwe na bukyabangina na baiseke bagwika muina aliye kona nyumba choba chenu abagaka n'abana bamura goto kwambuka to ende kinyumba chiria nyumba choba chenu ekiri ngumbu alia asaba gaka n'abana bamura n'abangina n'abaiseke family ambu ya mono mwachire ntagete ndore preach it tena nangu nataka usimame ili wakuone. Kila mmoja ameona Bridget Nyakundi ndio huyu. Katika chambo analeta tu hapa mbele. Sio kila mmoja anakuja. Kwa sababu this program is programmed. Hatutaki kusunguka. Bono tuachire nsemeye mulisia mbuyamono. Mulisia mbuyamono. Aso mulisio mbati. District ngima yetu agatwarire korukwa ngamariba district so mbuyamono pastor ito Sabron karibu sana asogo ikakwao naba pastor bane ekero nanyora nkurangiri tore binyoro byonse lakini nturi kurangiri bono otokogenda dute point egokwana nga abalisi bonse muramonyi gwegabo nakwanire ebinyoro byonse pi nakwanire kikanese cyonse pi ikona abaire libaga nonya yeto mabosio wao mwegene yesase chinjera chonsi ro bravo Wanserio wova rora yeso mos ne yeso ngangara solde aba pastor baito barabagani inumona ko chandeka pastor na ba introduce chinga kichino ebine binyoro bono na bwaba ba chire gaiga dege to yomo ino akorogo saba ende tokore korwaro murisio mbati tigango tokorogo saba nyasao ito no manana sengencho yobu yabu kumya asemambia lero sai watoletire insase biriri a sengencho yoyo umosombo mongina yunukaralire omonene ekero turabase nyangi yaye
naende kwamanyire ogokora kwaye na intwe abatore moyo rituko limo ngaturale twasabire amabera manene akorwa asore egerekero yo motogendere gwitie kare turi moyo tukurara kwa monene sasa rituko ligima twetigira asore ubuya bwa ombole maunde bwensyo yosangirikanira ne family tuanyibigira This is an example na batoko koraiga buna aba bakorire. This is an example abari se baitumbu ya mono yunuke orarire omongi na yunuke orarire otete moche the extended family yonsi pi mana ko bachoka ngakitoko kora the grand family is yabeta in chubwens toiroka asae nako den the grand family abachokoromba nyorera ake lakini tutawapatia tu nafasi wakiingia. The grand family tonyore nga twakorire the grand family I think kinabwaba abandu ranyore barinka natebirunga bachokoro mukwe banga bare baje watapata tuna family enene ya mwakirandi ngakikoro kwe family eri bachokango banchokere gai kabosio mwensi abana baba ababosibori bakamura mwatigara mangana bangumuri. Kama wewe ni mjukuu wa baba kama wewe ni mjukuu wa baba na baba yako ndio hawa, mama yako hapo hapo, songa hapo. Nisikoja. Great, unajua wengine ni wajukuu wetu, wengine sasa great, wengine hata ni watoto sasa wa baba. Enda hapo mbele. Kama umevaa jacket, umevaa yes. Eti mweyo si mwara lirabo nero erwete asenda ya baba bosibori. Angakire biche ngiya were no chamaega. Wakolire songa hapa nyuma sasa. Ana wa mindo sikamaega. Na ndio watu wangu maega sikobosio. Bosia. Ono chabantu kwari ne baso kogocha. Eti mweyo siera ne ya baba tatigere tenda ebono. Ya wewe bamwabo. Bantu bateya. Yo bantu abon sikiro monte kabande. Teya. Yo teya taliere isa. Tali mokoro komokoro kateya mokana italiane. Teya ni jina tunakulia. Mwenyewe wako na alienda. Sisi tuna majina yetu. Ono watu akire vicha tata. Watu akire tusikamaeka. Sikamaeka atikira baba. Tikara. Ane ngolio nanjwa. Kampuni ngayiva naachia. Abaiga abamba muramu aboteya. Baiboli bamwe oyonkamati ya bosibori baba yunike oyo musbati omwabo oyo akina abaso gatama naendega yakali matuna noyora noyo makoti omwabo abanka yobana bamwabo atigarete bononka na bwaba boka wengine wote walisima matao kana zamani. Kwa hivyo watu wote ni mayatima. Ngolio murandi gutusabira twakorire ulio gutusabira Pastor Badia, njugocha. Istaba. Njugocha mweli kondo. Na watu wate banitikan kwa nanjiri aminto. Tukumbe bioga tusabe. Umuya umachanda nyasaye mbiyamo nane mbiyamo. Warobere tim ngalit ngakitit kulia lero. Ntotoka ase kanisa. Ase ngenja babo yoralire. Rabana baye no bale bosio gaiga. Baje koro baye no bale bosio gaiga. Bakamura baye no bale bosio go manene. Twens twakumbire bioga ase ngenjo
yokurwa masikania manene kiaro nyalisa wito nade kwa bigeta makweli ogoteba nga ekere turaya chore nigo turabe tugukwa nande gwachoga tomo mwana Yesu agacha singe jogo toboria bono mana ga tokande ke pini kende twasabira ganda kwa mana intwe omanya kero gasomero rubiri yonsi kuri rero asinge jo twasabira sete ke Kristo yoro motoli ito amen. Abana ba minto mbaretwo yo maso yomo na basani babo igone twara kolendikie familia ke gimaiga, lakini itafika wakati wataletwa mmoja kila mmoja na watu wake. Asante. Yamono inkirand family nabane abange bare abande gwayera bare gocha bono nchwango kwambuka amona abasani bawo bonse n'abantu bawo bonse mwakwebigicha mokorero gusaba because abarisi baito no bare na inde n'aba pastor baito no bare okay kwambuka nchwo arafu abwati gwena Penina abwati kuna Penina buna kwambuka ku Ruororo Penina gocha naonekana kwambuka yuko tutaita Penina. Penina kucha kama huko na marafiki wako wote na familia yako yote. Unajua tukisema familia ya Penina inamaanisha shemeji wetu wako huko chikorere baito no bakobera agabwe so chinga kine chiechyo. We don't have enga kile cha gochanga chikorera ngocha chire. Iko Penina ukikucha otokomanyanga gwakurire nsemo ya oyons. Ande ndobwati onde. If they are not there ngomontonde Penina kucha. Najua the program is almost ending. Kwa hivyo mukimaliza au akina gwaya wataimba mundio mumalise kabisa. Incho na arode ne kwa yelimogo cha mwensi wale ambao wamekuja kwa niaba ya Penina. Ya Penina tunamaanisha mugako oye abana baje sukamutwalia monyore bigiche iyo familia ya Penina. Bono Penina nero iyo genda ororo mamu mwabo Penina eyingi na biyara bono ngoteba mamu mwabo Penina uyore korera gochaga bono mamu mwabo Penina ustato mwabo Penina sukamutwali. Okay na monyere irwe oyi mamu mwabo oe musuba koko igwa soko bwenera taya sororo because mwenye kiti hata chua ya anachua tu Penina akona abugabwe. Okay muyamono sana na chiango chia yana bana nyore banga chama tana abugabwe chikolero mete mbora gocha kama wako waingie huko mbele na arorire mono nchwange kanisa onye twaruro ororo nchwange kanisa bali bamujere bosine a group today you remember today there na bokorore kana kori uniform lakini kubare welfare. I know it is that's a choir. Inaitwaje hiyo choir? Okay. Arafu hawa ambao wamepaki ndebia marafiki aya marafiki twende wa Penina bali bacha ba marafiki abasani baye bali bakobera na barabu chinse ya mwao epo ingieni mbere mpigwe picha oh good inu aba mubigete uniform na inu ne kwaya gusene group ekenyoro oh that is good. Kwa hivyo Priska Mogotu Pastor Priska Mogotu nchuo ekekwere group endo chenkoerere kuna wengine wamepaki nyuma arafu tuende bone kenyoro mbora bana bamu abo barwe ekeigari togenda moto bono bali bacha bono kurunka bamanyete nga Penina minto mamu mwabo nasirete bono nchugabo nabugabo. Oh very good. Oh that is good. Very good. Mogotu ako wapi? Oh ukwalenga kare no kwenga baki kenyoro. Very good. Bono
Very good. Ng'ori otigaire otarakuna Penina because tinkomanya. Alafu asonge mbele. Ni kama wote wamepigwa abangina Rome. Alafu tutaomba na Mogotu Priska. Alafu kwaya mutapaki muimbe wimbo mmoja. Okay. Priska au tiga tusabe tato itu tuanchete uyole igoro mono biamo na sengenjo kwarorire ng'ambi yasiri tukuria rero twakira omonge na goodbye ase nyangi yaye yomweli asense ase obosi bwaitu abana baye mbarororo twatenenire n'oyo minto Penina ne family yaye yonsi omonene ase chingaki echiga ekero bakorera bakwomia ase eng'encho omonge natimokire twasabire buno baremie n'orukini rwa igoro obuya bwao bobaisane nekero bakorera omonene obatinyia amariga n'omosangererekano oyo omogima twayotigira ase amaboko ao mpaka ekero oraere erieta riao ribakwe nakwo ogosaba gwaitu gwetire rietire Yesu omobori oito. Amen. Sasa kwaya wataimba, wanapoendelea kuimba anayefuata Penina. Kama kuamboka amefika, wewe ndio kwaya wanapoendelea kuimba. Kujeni mbele. Kuamboka onye gwachire oche n'abasani bao bonsi n'abayiri baito bonsi igo bakorwa ensemo ali asosogete. Sichaona kuamboka. Kama yuko mtaniambia ni nani anakuja.
bukyubugima hero inchenarare asiomoina inkoganyete eritaraneribe aserete bukyubugima. Awako gujeni na wale ambao uko nao, sababu hatuna wakati. Gujeni na wale ambao uko nao, marafiki wote, shemeji wetu wakuje. Huyo sasa ni Tabitha. Oh, very good. Tabitha no muiseke umwana obosibori teya. Oh, very good. Mbaka Lydia Nyambane. Oh, good. Naigure buya gokorora. Thank you. Oh, yo Tabitha. Nataka tu Pastor Evans, Pastor naye. Asante, tunaomba. Mwenyezi Mungu Baba wetu ishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Siku ya leo tumekuja kushuhudia mwenda zake Mama Yunke. Mungu wetu, hakika uhai wetu upo mikononi mwako. Jamii hii imekuja mbele yako walinde, ili Bwana waendelee kutunza imani hadi siku ya kiyama utakaporudisha ufalme wako. Wabariki kila mmoja wetu na hata mkutano mzima wote, na amani yako iweze kutamalaki katika uwanja huu, maana ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Togende wakurira baiseke. Omunyaruka naro kurukugwirikista yararete tayororo, lakini bande mbale kurwa ensemeria ya Nyansakia. Kuru Nyansakia mbaroro ntoba siekerera mare mugwiri kujeni naro riro morisi nchu kuru Nyansakia. Very good, very good. Bridget, oria kurukunga ki huyu ndio customer care. Huyu ndio customer care. Kila jambo ni kwake. Huyu ambaye amefanya white kutoka juu mpaka chini. Ama teron spin nere mokoa. Ama ramikon spin nere mokoa ndiye atareta tu hapa mbele. Nyansaki umulisi. Ntagete mokore rugo saba. Kimore inimwe kababere. Inchumba elikondo yo masabe atari gukwana. Tusabe omochen pia senge chwa twanchere ngatoba senge nchumo na mama nyako asira kuta sobo ikobwense yangi ya eno nyimanyete na ndi kwa maite kurukara senge ncho yubo magwa ya sawo korera ano akoreire bona abatigire asobo ikobwense chinjira chito monene ekerore ni urutuga eria kabere omonene toche gokorotota bona tokonya se byons twegerera se byons wekenyangi omongina ya nyaka baye kwera biya twasabira ya make wetera sete Yesu Kristo morito. Amen. Thank you. Buya mono moko genda ande mwende buya. Kwamboka sijui kama alikuja, amekuja. Kwamboka tembeeni mpaka hapa tu. Tembeeni mpaka hapa. Na wale ambao walikuja kwa niaba ya Kwamboka kujeni. Inchugocha mwensi. Inchugocha.
inchugocha gere tosoya nsemo yabamura abamura ngocha torororo mokogenda ng'ora igo nkongira muri ng'ora songeni tu nyuma hapa ndio kuamboka kisonga mbele huwa tutakuwa na nafasi kuamboka nero hiyo nabo nabamwabo abana bache watoto wote wa kuamboka kujeni abana inchigocha bakwamboka na bali bacha kwa niaba kuamboka. Naomba tu usonge mbele ndio ujulikane wewe ndio kuamboka. Okay, hivyo na bana baye apema nanya kumanya tinkurangiri mbarororo abana baye nabwa mwate abanga bachukora bakali ko chiandana ende gose oh good. Sasa mpigeni picha na hawa ndio marafiki wake hata chirani wake. Kwa hivyo tutaomba Elder Richard Ongoro kujeni uombe. Richard Ongoro incho osabere family ya kuamboka Morizi. Tasabe tatumiya mwana muno mwekoma chenu tugoba kunendo gobana sema mbiyega kuamboka ne family yaye n'abamwe abo bonsi baba bekira so busubwa senjere yabe na kinga kichigo mongino mwaba yunukararire bona twasabire Kristo ngana ya muremu wekene baremi abenke ya bonsi baremi abana bo mongina batigarite bonsi basukwamboka ro yo mune yamate yaye bakabachukuru n'umusangire kanumugima toyo tigira so busubwa Kristo kereme byo mongina ganderete tugeni nenganere bijya gwita sikinguru cyao nako gusaba goito asitira Kristo motoria. Amen. Okoremia kuja ni kama tumemaliza wasichana. Sasa twasoira se omuntu okurukungwa osora Stanel osora kujeni na marafiki wako wote abantu bao bonsi abana bao bonsi na banyakobiara no bagocha abwe abaisobiara ego segora ningwane teke gusibuya bonsi moche gocha ngai abakoyo aba ngakisemo chiao abantu abo bonsi bache because ntubwatiene na basi yoko chakoteba nga bonto gotengocha bare bakaba sani bonsi yes muri bas abakase society bari ba society ngakibakorokwa abanyabiru ko bonsi no bana aba society inchigocha bano inchukamaye ga mwensi gocha egero sora mana gusukana abantu baye aba bari bonsi bono inchigocha egere sora agenda ne family yaje na karo mobere mutu moruabu ga mongo ke gocha gaiga mbake korera no ara korera no gaiga bonsi ngocha bane basike bamwe abokaro nabarora abange nainde narora bonsi bono sora sukamutwe kaya bana bawo baji mbaracha na baka nkike bakale kuli gosiga abacho kor bonsi program kiye bakabwata gozi okay ngocha ngonyoru bari mu bakiresi mi gipindi kiya ngoyera gere anafu yo ni karo tochaka ngo abakoyoye karo nchwango motwe mwakwe bikichanene obe osora abakoyoye osora na achire karo tekwani gawo litari yachi abakoyoye osora ba arisuka maega na liye bikicheje ego chabuya ego abwe beana navas dika ko itinya namo eri navasi kokubwa musongeane ili mupiga picha abwo nabakoyoye osora arafu chisemo mbarororo mochoro abunubono karuoro mbarasa beru chisemo mbaro chisemo mbayo tokende aba isebiara karanjo stavu yao
abo bamana gocha staff yao society abantu bari bonse narorera abanyakiro go no bare abantu bari buya. Oh, that is very good. Nande mwikire buya, nande mwikire mapema buya. Abona abagokora amonosora ase bwabu bakoba bagaka maybe abono chianko no bakobera the uncles no bakobera banta obonsi moberoro mamu mwabo karo ngayare. Oh yo tatu mwabo karo ngayare. Good, thank you very much. Asogocha bono tutegete tokoreiga bono. Oh good, bako ikagabo ngocha torasabo aya bono tegerera igo bono tokoreiga inchwa morisio nditi inchwa basabere nsigo ikachinga kechi buyamana asengencho kwarendera abana bao ase chinchera baikira asengencho yomonyogonyo iga abatenene bosi ya family ya Nyasaye kabetanane kubwa mono asinga kechi gachobo kendo obonge Nyasaye barenda bonsi paka narika twakoro monyogonyo iga Nyasaye obo moremi obonekera chinga kinasa kerebiro wanje umunyakero gori nchuo kwani abantu gukwane woka na mamo na tatu mwabo sora nera obe yani etatu mwabo kar na aye nchugo cyo kwani abantu beya mono se family saya banyorete njengo kwana ngoro ku James Mogaka narorira abarayi bali bane be union njugo chegeta kekaiga ibagane lito lyarenge sikagocha iga mna sikonyo ndore cha twensi ntunguru wa gusi union asosora nyaguta njeno mo chairman nyonsi na ndo mo director o cooperative bank Nyanza region no tulegege twachire kwa osoro mtapole asogo sire na mamo mino asenge chairman we union baikira inchuga egere ibageri na lichinsa na chechi konyora tu anyorire na kona bwire sabeli bagara kirende mwaikire bijani karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Neema milele amina. Asa Marieta Nguru Patrick Ragira igo remi nke iga igo pole tiange chairman ito ye welfare ebate bya birimbya mono. Aba minto igatwale ntapole asoyo minto tumaitinga abaraiba society bale mabaikira nchira bale ntonyorirake lakini nga chinsa ese chinsa igato damunega ngocha torororo abane nchira tole gatwa ngocha society kisi county ngima ibwatete paka bogirango insema ati korwe union ye bale pasha yao welfare no maitenga kitoko bikora. Thank you very much. Hi, Asad. Thank you. Abaminto abakena banena abamwachire korera yane yolengo mbani ruguru na mate etwatetire pole ya bene sengencho korera no muyolenge namono ke imanda tebya abana bane bonsi abaisike n'abamura Nyasaye itabagitire kubwa onkale gukuru gutama tigankurira yamono mwarorire tuse kogende njere iyo igo tuomeire just asinabwata abantu bako Krista Marian group ono munyagitari mumanyete igo group nerore koru Krista Marian na ino moche mwens igo nekero abana baye baro motwaria amono monginoya abantu baye bons so sibota nere iyo group ine yaye ndagete moche gocha musuke gocha anga isinde egere sibota atigare gochiaria buna abantu abo bagocha bas sibota obelire motugaria abuna bangina baye buna timbasa gusira lakini mbuya inde abana baye mochoini abana sibota igabu sibota nabontegete abana bawo bona barwabwe agera abantu bawo nainde basoye igabwe
karuoro robona abana moche kwanza barabo ngabwe oyo minto mali aba oyo mwana oyo regaiga very good abankuru abanse itogaiga lakini koro mwabo togari mwakwebige chei very good abwe naba aba atigabaruo ntori gukwana ngakien karuoro rugusaba nabokogo konyora because torabange inuke togenda moikaransi abakoyoye sibongota karangote abakoyoye bakachise mochiaye mochira ni gochororo eko togende egroup ye yarenge egroup ine kwaya gusene ngoche ni tukwa ekwaye ni motigarega okay togende bono egroup ekurukungara kai courage group genda motwari masese aichakoro gusaba ekarachire nero masese Samson kara aichakoro gusaba ekara bachire bono mwachire togende sameta aruminai onale no mogoto so this is good mbuya mona sogocha kamwapole nyasaye tigaba konye togende abantu bakurukonya bakiro bari abakimbwango bagwaka Krista Marian group mchu matunwa group eri ya matunwa mwalimu osora nore naftari nabarorire kuru matunwa very good abana abantu ba matunwa sagero togende group ekorokwa ya KTRH eri General Hospital nero twakatwarire rigari oi bachire bonse this is good okuno kwa amonto baremo obonene mono bamana gotera amonere mubwato gotera guse mubwato mubwato gabu yago koro gusaba mwakwibigenere arafu motero gotera tukurane no musaria ono monene tugusabira bana baye bachukuru na bonsi abasana bairi bachire asingincho yokoleme familia kwaya ya umusaria aye wewe rudi yo tari koigo ke gusiye lakini akona kogesi I think she is guessing ba muigo gotera muna bagukura tari bagukura onda gete muna gocha family ya Stera nchune family yao nchugocha abayibuli bao sikama mino bonsi muna gotera kuna gocha ara mutakuja tunyo hapa nyuma
Esther so oh, this is wonderful. Bono oyonstero orega iga na family yaye. Bana bana baye na bachukuru baye. Bono inwe genda muikaransa. Thank you very much. Webuli bastero nyabaro asubugango bache mutwe asubugango bache mutwa webuli bastero igo nabakonyoru kore yanko yaye ino moibori muyamono bake bigicha nturi kogenda osono moibori okora na umwana omoke. Oh good. Baisike bamwabo igo bagwakirishirwa bono. Very good. Mwabo na bamura bamwabo nyibarororo. Very good. Bono mwakorire tigatuka nyugo saba muri bange tigatuka nyugo saba igaiga. Very good. Tokende kwe ebigicha. Te pomba group. Ine kwaja usembando. Usine group rosete buyaiga. A group. Oh, this is good. Otuabwe egekogera itats kunokorera umete ubono twaritwarire bono. Oh, that is good. Bono pumba group mosuke maega toche bakorokwa timaiti ejene group stera kwante brothers and sisters. Brothers imbaro. Ngaki group eye koroko brothers and sisters and brothers are not there. Oh, brother agenda mutuari tori kormo tuaya ngari. Obe. Ngaki wood. Stera ne anti yabo, abuna abana ba yabono. Mbuya mona soko cha komoa epore iyo. Bono nchwango Morisia omwanja Nelson osabere group yons. Ngakirete tuakore. Yunuke na misisi yake. Wote ndio tunaombea sasa. Tuinamise vichwa vyetu sisi sote tuombea Baba na muumba mbingu na inchi, wakati mwingine mwema tunaendelea wa hii mashishi ya siku ya leo. Marafiki na mizizi ya huyu mama wamefika hapa na uwaondolee vizingiti yote nchani wakati wa kutoka wa jioni tutakapomaliza mkutano huu wa mazizi wa leo. Walinde mpaka tumalize, tunaomba yote katika Yesu aliye mwombezi wetu. Asante sana mchungaji. Very good. Estera mbuyamono. Bono tuachiro mu muromo nene. Tuakori. Tuachiro mu muromo nene. Okuwakirisha tete ya family. Oyo minto Mariko. Very good. Bono inchwango family yao yons. I think your family yao mineti abantu bao bons. No ana baisike bamura bakonyomerete. Za baisike bao bachieta abantu bons na bao. Wanakuja tu mara moja. Viumba vya mkono wa kulia kufika mwisho. Wakifika huko wanakata mkono wa kulia kwenda juu, wakute viumba vya usabi pale. Wasee na vichana wanaenda ngambo hii, wafuke hapa waende changoga. Nchwang na chaga abwe ayoyobegete ko bimoche ko chamaega. Ejendabo. Moche iga because the camera rio karega aria. Very good. Suka ba Beatrice. Suka ko changa iga abwe libage digarita abneri nene. Abana bana ba bae. Bono onye mwakuri bigicha bono karuororo moche maega api. Moche maega api. Ingiene tu hapa nyuma kabisa ndio maombi yatatore abaibuli baye igo okorera mbayo basi togende egurubu ende toche abana abakoyoje Mariko ase chikorera cha Mariko bana abari banyomete Mariko eko ni maite bachira Mariko no mundo monene bari banyomete Mariko guse Mariko anyomete ororo chikorera bari bonse abana ba Mariko bari banyomete abona wale ambao wameoa kwa Mark
naona wako hapa kwa sababu Mark ni mkubwa, is all enough to have nere abana bae. Very good. Kuchi abono uyo sireire uyo mwacha kwa bore. Very good. Na inde abayigu bae. Abana abayigu bono. Abayigu ba Mariko. Abatali ababuruka ine bonse. Abana bae. Sinemeita na inde barabyama. I think tuakolire varia mana koruga iga achiko gochandeka. Very good. Kwaterena egekwera kero kwenda mutu nebikicha gwachi gwakwa because sigo kwarure na yarambi sao chiao ikons. Santi musangerekano tusabe omonene tata Nyasaye oyole moyo omorukale na omochikale asenseje yanche uyabwaho bwandamane amo na barabwo musangerekano omogimo monene ogendere kugamba gwikatu akolire twasabira menga asi Yesu Kristo ero mobolio ito. Arafu na wale ambao wametoka Nakuru, hizo ni town zetu kubwa, wote wametoka huko Nakuru, kujeni. Ndio imenifanya niongee Kiswahili kwa sababu watu wametoka Rogoro hawezi kusikia hii lugha yetu. Kujeni Kisumu, kujeni Kusumu mbora maate. Bari bacha kurworo nchugoche. Geria bakanyora bokong. Abantu bamwe abo bose boli. Abaisike bamwe abo, abamura bamwe abo, bono tigankore. Kerosi family. Uyonga kyakoro kuyo bono mamu mino. Ya nero mokeko senera. Oyo nero monene. Nyancha muma na goswa. Abantu balianga iga kerosie. Ye bono nero ndoche kerosie. Korukiyogoro. Bono inchupasto barae etage keyemo. Abana ababono na bwa babyale. Abana bwa banyende. Abana bubacha matanga. Igo muna twakora na botokora muna twakorire aba mame bonsi abana bwabanyene mwakerosi mwa abantu ba kyogore ngima incho bano incho nintuto wetane ti abantu bonsi ko banga tule abana banyanchama abana ba mukeira abana ba basigeria abana ba Nyambuche ngaimule mwensi abana bo Kenyuli bonsi nabunango te aba bonsi mubuska kobatana nande mora kwana tigaba mame bari ko kwana tigabano tegera bono anya kwarengo go jango ba korande bwango igo boya babere kurumagana wa nabusa abanyene tigango igato kake ekyara chisa chirine chinke abana bamukeira na abana bayino tene nabo cyabwango abana bamukeira tene nago cyabusyo mukeira abana bayino tene nago cya ogo tene nanogo tene mwakwebice na kuruo abana bamukeira na abana bayino biyamono abana moikaranse abana bintu abana baba abo monene ukenyuri incho n'abana bayino incho njugocha nero monene lyo nonge ngima inchugocha nyamwachere n'abana abachokoro bonse bamwa mnyare ngima inchubono na bwaba abana baba monene nere baba umwabo mama monene maremu nera kubwatia na bwaba bodigere kamera ri gucho digere guchia ai kamera ri guchia iga aya bakure bica bano soka bano byamona abana bamintonya sabaseni muki amaboko y'urumoko genda abana banyanchama n'abantu baba abana banyanchama Amerika bonsi pi nanje nonde ime abana banyanchama Amerika n'abana baito n'abantu bonsi ngayibale mwanyanchama n'abange abande bakwa magatima okay. Aba iga mwanyanchama muki amaboko y'igoro iga mwanyanchama mbiya mono sana karwabu abana ma anko moke ukuruko sabrun na sabrun era baragwe mote nabu abana ba sabrun tenagoja sabrun na muaye aba mogo kora mu na magainu abantu ba sabrun ngai betu nara
origere uchiari kamera iri guchirugurari abana ba ankomo kogoti kurukumatuta Sabron Biamono sana abana babusire tenenanga abana babusire nero muroli omwa mama abana babusire amamame babusire ma abana babusire mukioko bokoigorega mutukwania biamona abana baminto abana basigeria incho abana basigeria ma twensi no otole abana basigeria sariga jwa ebosia ande wakwama aya biamono bake bichabarua anko makoli abantu baye ngayibale tenagocha ngayibachi abantu bamakoli ngayibachi na bake mbaraika aya irana William Mosota ubuye baramwe kanisa muira na guchimagari iga kanisa mugoyo anko William Mosota abantu baye ne family yaye abandi nabwa barayiga biyamona asaba mwakire mwana uyi abo mabwo nyasaba naye kwacha ko mwana bano iga ko biyamono sana genda bano guchi bono aba mame boka bwachi busia aba mame bonsi pi moja goja busia abandi bonsi murwa nyatu akole aba mame terina aba mwaka uchari mwaka bicha aba mame bonsi pi igo abangina baino na inu aba mame wano kurwabwo amama bana abange auna aba mame n'abangina babo korwa mpaka gesere bana ba mama bari gesere ngumbu mpaka kyore ngima ondara nara aliya mu mame bana mutakwana ndiani ukwana ngiarengo biyamono nyasati abasini mogana mukaransi biyamono sana ikwa ya tigabono etere penadi ogendere kurwa wakorire buja pastor, thank you very much. Nyasaye gusini mono ekwaya buna tokotegerera igo Maisha ya dunia nayo yanapita, heri wafao katika Bwana. Tujifiche kwake, ni mwamba salama, ama upotee duniani. Maisha ya dunia nayo yanapita, heri wafao katika Bwana. Tujifiche kwake, ni mwamba salama, ama upotee duniani. Yesu kimbilio, ni mwamba salama, tujifiche kwake, Bwana Mungu wetu. Kwake kuna pendo pia na amani, shida zetu zote zitakoma. Yesu kimbilio, ni mwamba salama, tujifiche kwake, Bwana Mungu wetu. Kwake kuna pendo pia na amani, shida zetu zote zitakoma. Wengi wetu leo wamo kaburini, hawana tumaini lolote, ila wewe ndugu unaye uhai, mfanyie Mungu kazi yake. Wengi wetu leo wamo kaburini, hawana tumaini lolote, ila wewe ndugu
yamariba moche buna abo bakurwororo igo ntagete motenene anga mwachire motu ekwaya yamariba. Shida za dunia nazo zitakoma, arudipo mwana wa Mungu. Ndiye mwamba wetu, naye ni salama, kwake Yesu sisi tu salama. Shida za dunia nazo zitakoma, arudipo mwana wa Mungu. Ndiye mwamba wetu, naye ni salama, kwake Yesu sisi tu salama. Yesu kimbilio, ni mwamba salama, tujifiche kwake, Bwana Mungu wetu. Kwake kuna pendo pia na amani, shida zetu zote zitakoma. Yesu kimbilio, ni mwamba salama, tujifiche kwake, Bwana Mungu wetu. Kwake kuna pendo pia na amani, shida zetu zote zitakoma. Yesu kimbilio, ni mwamba salama, tujifiche kwake, Bwana Mungu wetu. Kwake kuna pendo pia na amani, shida zetu zote zitakoma. Mbuyamo nekwaya y'obwoyo abo barenge abana bamwe abo omong'ina orarire. So ekwaya buna bagotera okogamba nkobucha bono twasoire enseme enene. Omorisia Naftali Nyamao otutomere siringi 200 gochibasi chiaye chiaikire gaiga. Ekwaya nabo tutegete tusoe ekara twatwaereire pi. Ekwaya buna bagotera nkoreta ando Morisia erinde areto mupasta. Buyamono nachiko consult omoheshimiwa Walter Mochache, karibu sana ne timu yao. Na roho mheshimiwa Poko, na rolire Nyamache, na rolire Sagero, niko na rolire nga abarai baito baikirega iga moko bataiga karibu. Because kerigese mbwato buoba nga mokutano no koera abarai batayo. So nkoreta nkore kora tore kwa yabune bagokora tokorege ndokiek. Nande rambirambi ndi yachire ne yo mheshimiwa Richard Nyagaka 5000 ochitomere gochiase omorisia ito Naftali oyore family oyore mama mwabo. Nande nabatenga nabakonya aria muna akwanire gaiga. So ekwaya muna mogotero okwe abantu bonse bategerere abantu bonse tuikaranse because pastor bono ngochare tokore nchiri abarai baito bamana gokwana after nchiri. Oneni kubake, owanchani kwao, muraye muzambe, pase onse, wakole tata, amaku.
onsi asense omonene oneni nkobake obwanchanye kwao muralie butambe ase onsi wankoleire tata amakume onsi asense obatongi wense na igoro obabui goro mosalaba obarendi wobogima weto okanyora wokoganya waito obatongi wense na igoro obabui goro mosalaba obarendi wobogima weto okanyora wokoganya waito tata watogi welioka ogosikwa nokwa obatambe aye nokoganya waito obugima bwakare tata watogi welioka ogosikwa nokwa obatambe aye nokoganya waito obugima bwakare obatongi wense na igoro obabui goro mosalaba obarendi wobogima weto okanyora wokoganya waito obatongi wense na igoro obabui goro mosalaba obarendi wobogima weto okanyora wokoganya waito tata watogi welioka ogosikwa nokwa obatambe aye nokoganya waito obugima bwakare tata watogi welioka ogosikwa nokwa obatambe aye nokoganya waito obugima bwakare Alamita, iya oboroti, oboronge oraye, omotole wense, nagotole, ayaro morembe, omyaga yeso nobonge. Alamita, iya oboroti, oboronge oraye, omotole wense, nagotole, ayaro morembe, omyaga yeso nobonge. Obatongi wense na igoro obabui goro mosalaba obarendi wobogima weto okanyora wokoganya waito obatongi wense na igoro obabui goro mosalaba obarendi wobogima weto okanyora wokoganya waito tata watogi welioka ogosikwa nokwa obatambe aye nokoganya waito obugima bwakare tata watogi welioka ogosikwa nokwa obatambe aye nokoganya waito obugima bwakare obatongi wense na igoro obabui goro mosalaba obarendi wobogima weto okanyora wokoganya waito obatongi wense na igoro obabui goro mosalaba obarendi wobogima weto okanyora wokoganya waito tata watogi welioka ogosikwa nokwa obatambe aye nokoganya waito obugima bwakare tata watogi welioka ogosikwa nokwa obatambe aye nokoganya waito obugima bwakare
okonyora wokogania waito obotongi wense na igoro obobui goro mosaraba oborendi bobogima waito okonyora wokogania waito tata otogiwelioka ogosikwa nokwa obotambe aye nokogania waito obogima bwakare tata otogiwelioka ogosikwa nokwa obotambe aye nokogania waito obogima bwakare. Asante sana kwa wimbo mtamu. Hata zile nyimbo zote ambazo zimeimbwa tangu tuanze mpaka wakati huu, Mungu asifiwe sana. Sasa ni kupatilisha kipindi. Kufikia hapo ni kupatilisha kipindi. Nilete mchungaji Onditi ili atuambie vile tunageuza hiki kipindi kwa muda mchache sana. Mchungaji, asante, sikiria hapa. Thank you. Naende tigangira libageriga kubatenga mwewe na omure asomosangerekano naende Nyasaye naramo naintwe ekiagera oyo orarire ne memba yekanisa ya Mariba naende igare oyo mobware seba ekwaya ya Rura niganjeta matera no agaterire nakyo twakurire bono iga bono ntegete tokore iga abarisia twestora nchugosia kor moris kurwandos koranche nchugo chagosia baris twensi bagenelino tochegocha abarisia korengana n'umupangirio w'ekanisa yeye Adventista abarisia nabwo abarayi ase kanisa gonga abarisia bano barekora omongino oyo iga orarire abande mbale babeira bali bachite kwanyora omongino ino wale kiaira tuna twari omogano oyo igoro omogano motamba ase emiaka igo abanabwo abarayi bomongina onyare ko bagakorara tigange morisio yo mokorwa ase kan Matuna district mokonyi bwo Morandia atokorere gusaba usabe omochenu tate Nyasaye yore igoro naende nsiende moima twatenene bosi bwao monene buna barayi barase chikanisa sokolisia abana bao twirene iring'ambi amona ase nyangi yomong'ina yunuke yagenderete asinga kiechi bono kabamo na intwe komosombo wagocha omonene omutumie ase eng'encho okwana ring'ana gocha ase tore twensi igonsi akoreke buna origetie twasabire gwetera ase eriete rigia ria Yesu oyo omotoria amen sese ndiwa asimbuye bana barisia basimbuye mono ntogandite toigwa omogano bw'omong'ina orarire ase kanisa n'omogano oyo igo okoretwa n'omo church clerk omoriki bw'ekanisa yekanisa ase are goshiriki Madam Dina tigato omogano agosoma n'omogano bw'ekanisa tari omogano bw'okoiborwa n'omogano bw'ekanisa abakwanire naende bwairire buya oyo noro omogano bw'ekanisa bw'omong'ina yunuke bosiboriteya ngochikoyosoma buna orikire a tribute to the spiritual life of Mama Yunuke Bosiboriteya. Our hearts are full of sorrow, gratitude,
to celebrate a life of Mama Yunuke Bosibori Teya, who was a cherished member of our community and a faithful servant of the Lord. Mama Yunuke was born within the embrace of the Seventh-day Adventist Church, a spiritual foundation that shaped her life. She was baptized in 1986, a year that marked a testament of renewal, commitment, and a reaffirmation to her faith at Amariva SDA Church by Pastor Nyawanza. For many years, she was a dedicated member of the church choir. Beyond her role in the church choir, she served this church with great devotion as a deaconess, a mediator, and a lady who stood for cleanliness in the church. She took her duties seriously, approaching every task with grace and compassion. She was a servant leader in the truest of the word, always ready to lend a helping hand and offer a word of comfort and inspiration. She consistently attended church services until her illness, when circumstances forced her to be homebound. Even then, she always welcomed and needed the whole communion. While we are saddened by her passing, we find solace that we will meet again in the resurrection morning. Fare thee well, Mama Yunuke. Thank you. Pasi mbuya mono. Bona stoko chante tekoreri bageri gakwa arega niyo Morandia. We district ya Mariba. Ne kanisa ya Mariba asomo ngino yo konyago sasima. Pastor karibu. Era neirimbi ya mono omo konyi bo Morandia soko ngarigania. Nyuma ntarakora kende gionsi ngarigania abagisangi bane buna Barandia. Esengencho mo MCA ale pressure digosoka. Nagani gaki murangeria kwane ekia mubetereri gosoka tomwanchira agende. Area MCA. Mu MCA oito Honorable Walter. Onarego tebanga nyasago konye kiagera na igwe ekiageririro kosoka. Biamono pastor. Aba pastor mole gati yaito aba risia be kanisa abashimiwa mole gati yaito n'abasani mwensi bo mu ngina Unique. God is good and all the time. Pastor angu chaka waka asanti sana asengencho na acha nako monyerabwe nago sabeda gekeyemo neda gekanago saba nago promise yali ngatindi gokuwa na kende yonsi ya siasa igo nasabali bageri asengencho nkogenda matanga Nyamira kerona arenge Nairobi omugako yomongete enyomba nkamenya omugako igasirete nera koeni gurero narora asamaskani amanene ingorokega intige pole yane iminyokero guraria naro ndwe pole yana asengencho omugako yumbobe nakora gaki na kyo kiagerire nasabire libageri nakwane nabeshimiwa bararia nabasabire nga batoerere program y'omongina Unique egendera na maskani lero nelitukorie Pasaka abantu bande bakare senjera y'umusaraba lakini ise korigereri abantu bande bachira abange asengencho bwanchani bomongino oyo nabere buya matangaya akorekana biya gose celebration y'omongina Unique ye miaka 100 ekorekana na maskani igona bongo sabeka rongoru erongori yane ngosoka tafadhali ondeta abasa konyagera gochiaria egere amaskani aroka no somusangirikano gochia se family omugaka Matuta amono omugaka James Kerosi gonko baroka anko yane abubare chindugu cyomongino oyo igonga cyomongino tari anti yane osora amana abana bamino
injene kasini yao buya mono naru omuchango ng'anchire ndu nande chiribu chiana ibere nabachigwakana nawe na tent Nyasaye abasenie ingosoka. Thank you very much. Mheshimiwa naende tugusabira ogende buya iso irabu tigangariganie abagisangio bari togokora emirimo y'okurandia enchiri abagisangio bari togokora na barabu enchiri onde taiyo okonyegera abantu bomonene toire ng'ora ngosasima tore omorai nateba ng'a agakogenda tari gosia chigosia igakogenda toende ng'ora abarandi bare gatigati yaito karibu abapasta bonsi pi karibu keregese totoererete gaki ntosari omosangererekano nabo nare kobasaba abarandi abasumba bomonene amo n'abarisi bari barukineni abarisi mbare barukineni na barabu bache ase eng'encho Francis amo na Ombiro pasta nigo bale Pastor Francis no agokora kineni. I'm sorry. Thank you so much. Abarandi baminto nare kobererie maiki eye erinde mukwane kendera kinare goteba iga chi bari bakora chesta abakichikura no bale incheralia onde bwensi ole gatia igo tarabwate kura une citizen ne haki yao kubwate kura naende participate as obochori bwe country yao ine ngane tarimbe ine ngane ngia ekero bwanchete ense yao obwate ekadi noba ali ase twasoera gochama mbuya mono tiganduri konderi Pastor Francis no manya bunoko ogo direct ekeombe mbuya mono na twabakwanire naende mbuya muri abana ba Nyasaye iyo mwachi mwarosose ne goseru kwa chinche birengererio no muri igaso musangereko no baba tigangondora sama boko iga bari bara igaso musangereko mbuya mono sana mbuya mono aiga twatenenire muna abakoreri ba Nyasaye aria sengo kore mirimo Nyamira conference Kineni district abamintomba acha kurwaroro omulisia Richard Ongoro nabonga agusuka iga imugyo koboko ararimo kumumanya iga kurwe kanise kuruku ngari ongaga ase district ya Kineni omulisia Ontori Nelson iga kurwe kanise yali ongaga alafu mupasta okorokwa Evans Morara abande mbaino momanya iga kiana abeta iga pasta suka guchibusia igare mubwatan naende igare mupasta we kanisa eskure korokwa ngaborabu teachers training college pasta wakwani iga lingarimo abantu bamali bana abachinke kyeino tugakora enkore mukanyarore TV ande nabarorera abande no murega iga mukingo koboko igoro bira wivu. Hallelujah. Oyo nere Pastor Evans Murara korwa Borau Diploma Teacher Training College. Thank you. God bless you. Alia nimbwate my neighbor yani murandia wedisukitie kombwatia akoro kwa Pastor Samson Masese naende no mugisangione no tokore mirmonere Pastor Noara igati abakwani nabakwani mbia mole tugenya sambia mono asinginjo yomongino yoralire Nyasaye mukonyire okorire miaka 100 tukenya sambia mono na induto nakwewolinga ndubugima turamenya na kiturame na igwo mugano muyosomu igoro yobo Kristo bwaye na Nyasaye tigagokonye erinde orosie chinjera chiao kore moyo family twabena mbia mono na ende Nyasaye tigabareme. Thank you. ngakimwate y'abantu barukineni mbuya bakora gose basalia bakorire buya sojo gotwa pole mbuya mono sana Nyasaye tiabasini mwira na mwikaranse asante sana abali inwe abono batigara na baga bono bagote base baguchik bakurandia na inde nelieta igoryoka togende
mana bagwe oyo gakoruku Charles Ogega omupastande iga amariba Church on the Rock iri nsapara nonkurandia mbia mono oyo moigo bondieki igo mokomorora mokore kene kia bondieki abo no yo nara. Mjambo wasafiri wa mbinguni. Mimi naitwa Stephen Momanyi. Mimi ni Mwinglisti. Voice of Prophecy. Wenye wanataka kufundishwa Voice of Prophecy niko hapa. Asante. Yamono sana Steve. Konga gate abere no mwarimu wa ubani. Voice of Prophecy igekorwa Union Rogoro Nairobi. Kanisa ngiogorongo siriki. Nanongo chamali baga. Asante. Okay, no yo ita, moro chiga. Aba batenende batigaire iga oyo orairaria mbaba nere baba nero kubwati baburia n'abana bangi nomo iga bonekero kororaiga ayo makoro kundi ki junior no yondo kundi ki senior oyo kwana nere senior nere mumanyi bondieki nabakwandira mbuyamole naende na junior nere takoba kwani junior bakwanire mbuyamole oyaro murandia okia Mukama Central District norino yokineni district abakia Mukama mbarenga igoro bari mwarenga asomo roberio mwabaroche mbacheta asingenje tubwate crusade ichwikibere gochaka mambia nakiekora bachete igoro egererera batoka se meeting yoko bange meroberie iyo lakini bonse babakwanire mbuyamole ande batebere pole tigato Tata Nyasaye mbuyamolekera gwatokonyire twabeire iga singincho ya baba oyorarire atwara gusaba oremie efamily engima ne kanisa ya mariba asabeire okiniri abantu abange abarayi bakira iga abasani n'abamate n'abairi ekera turaikaransa kwigolingana lyao ligotore ntoroboremu otokwanira asinjira abere gwetera asomo ika nekera linganire turaliwe litokonye kigimo gusukange nasore twasabira oboremereria nobuya bwa senkengima nomurandi ekera atene kore talingali omutumika asinjira yabe tuliwiri ogiriao asiretera Yesu Kristo oyiro motorito amen. Abarandi baminto natebire mbuya mono naende iwe asamagora Yesu ekero togendererete ni programu yeri tukuria lero. Nataka kushukuru sana familia ya Teya kwa mpangilio vile walipangilia kwamba siku ya leo kusikuwe na mazungumzo yoyote. Yesu Kristo apewe sifa katika mazishi ya mama Yunuke ambaye amelala usingizi wa mauti. Nasema shukurani sana watoto wa familia ile. Hiyo inaonesha nafasi ambayo umempatia Mungu katika mioyo yenu, ndiyo iliyowaruhusu kusema mazungumzo mengi hayatusaidii. Mama aliyeheshimu Mungu, hata mazishi yake neno la Mwenyezi Mungu lipewe nafasi inayostahili. Na ningependa kuambia wale ambao ni waombolezaji mmekuja katika mazishi haya, hivi ndivyo tunastahili kuongoza mazishi ya mshiriki wa kanisa. Na kama familia tujifundishe jambo kutoka kwa hii familia ya Teya. This is how we ought to conduct the funerals of our members. Mungu apewe nafasi kwa wakati unaofaa ili aombe hata familia, ili hata rambirambi zitolewe kwa ajili ya familia. Nyasaba sisi ni familia ya Teya. I am really humbled. Ekero murabu na senior mugambi, murabu na senior buna mureigo, the way you coordinated this thing. Onekero gyataka kuminchori kegunze naro mugambi Teya ominyokire nga ntotebe tigo. We as a family we did not say so. Na anderende yina very stand ya bantu ba Nyasaye rengia. Nasema Mungu ainuliwe na Mungu awabariki.
And may God comfort the family in Jesus' name. Asijidagika ichiga ngoleta ndiringana rya Nyasaye, nitaleta neno la Mwenyezi Mungu, na neno la Mwenyezi Mungu ambalo nitaleta linatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ni 4 kuanzia mstari wake wa 13. Nataka msomaji anisomee, na ningependa nisomewe kwa lugha zile ambazo zipo. Ningependa munisomee, na mada ya siku ya leo inasema kulia kama watu wenye tumaini. Weeping as those who have hope. Kulia kama watu walio na tumaini. Biblia inazungumzia swala hilo katika kitabu hicho. That is the topic of the hour. Hebu nisomee katika mstari huo ambao nimesema. Wathesalonike, Abathesalonike yeri tangani 4:13, Paulo ngukwanira ari ng'ane iguru kwa makweri. Na kiagoteba mbuya mono mulisia. Ekegusi egotanga kurinde ba minto tutorige titimo manyamang'ana igura yabu bararire. Mubaisa gwicanirwa buna abande abatari no gosemeria. Na kionye twegenire nga Yesu na akwete naenda akabuka. Nabo igo nabo bararira ase Yesu Nyasaye nabarenta monere. 15 na kiaya twabatebiria asiringana ryo monene nga intu abaturi moyo abatu atigaire goika ogocha kwa monene titugotanganira abo baikire korara ekiagero monene omonyene na ikekorwa iguru neriringana ryogochika amo neriogirie omumaraika omonene negeturi kia getureri kia Nyasaye nabo bakweta ase Kristo nababukira itang'ani. Soma baka 18. Erio nyuma yayo intwe abaturi moyo abatu atigaire na tobugorigwa mona barabwo gochia samare. Erio toroto tero monene iguru gati nabona tobe no monene butambe asayo remania inwa se inwe asamang'anaya. Biblia agego totebia nga mang'ana tubwenete koremani na ayari kirasi kitabu kia Wathesalonike. Hebu kwa lugha ya Kiswahili yule ambaye amepata hapo ndio tutaweka ujumbe wetu umewekwa msingi wake katika kitabu hicho. Wathesalonike Kiswahili gose Kiswahili ondeta yobwate na mosome bibungo bibere tintageti mosome binge bibere ase iyo. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na tumaini. Maana kama tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, vivyo hivyo wale waliolala katika Kristo Yesu atawaleta pamoja naye. Achia hapo kidogo.
Leo ni siku ya Ijumaa na ninaamini ni Pasaka. Pasaka inatukumbusha kwamba sisi ni watu wa tumaini. Maana siku ya Ijumaa Yesu alikufa. Siku ya Jumapili akafufuka. That is why we have Easter weekend. Easter weekend inatukumbusha kwamba Kristo alikufa na kifo akikuweza kumzuia kwenye kaburi. Kristo akafufuka siku ya tatu. Na ndiyo sababu Biblia imesema kwamba kuna hatari itakayotupata tusipokuwa na habari juu ya waliolala usingizi wa mauti. Kuna hatari itatupata kama watu wa Mungu kama hatuna taarifa ya wale ambao wamelala, ni jinsi gani wamelala. That is why Paul is saying, brethren, I do not want you to be ignorant concerning those who have slept. And I thank God kwamba Paulo anasema wale waliolala, sio waliokufa, wale waliolala. Usingizi, kifo kwa njia nyingine, kwa lugha ya mbinguni, kifo ni usingizi. Usingizi mzito ambapo ujui kinachoendelea. Wanasema Waingereza kwamba death is unconscious sleep. Yaani huwezi ukajua kinachoendelea. Huna taarifa kinachoendelea. That is what the Bible calls death. Na kwa nini kifo kikawa usingizi? Kifo kiligeuka kuwa usingizi kwa sababu Kristo alipokufa akalipa deni ya dhambi. Maana mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti. Kristo akaamua kuchukua kifo cha milele. Akasulubishwa msalabani. Na baada ya kusulubishwa msalabani, wapendwa, Kristo akamaliza nguvu za mauti. Sasa kinachoendelea, kila ambacho kinakuta wanadamu ni kulala temporary, ni kupumzika kwa muda mfupi. Maana Kristo aligeuza kifo kikawa usingizi. And he is coming again, amalize usingizi huu milele na milele. Mama Yunuka ambaye amelala kwenye jeneza pale, wapendwa, nataka kuambia yule mama aliamini Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Vile mumesomewa taarifa ya kanisa, yeye alikuwa mshirika wa kanisa na aliyependa nyimbo na akajiunga na kikundi cha waimbaji. Sisi kama wanadamu, kila ambacho tunaweza sema, she was a committed member of this church. Na kila ambacho mama alikuwa anaitisha, alikuwa anasema mkikuwa mnasherehekea Pasaka ambayo inaashiria kifo cha Yesu, damu yake iliyomwagika na mwili wake uliovunjwa pale msalabani, alikuwa anasema na mimi muniletee Pasaka kwa nyumba yangu. Muniletee Pasaka kwa nyumba, kwa sababu sina uwezo wa kufika kanisani. Na kanisa lilikuwa linafanya jukumu lake kuchukulia mama Pasaka nyumbani. Maana na yeye aliamini kwamba ana ushirika na Yesu na kifo chake cha msalabani. Wapendwa, Biblia imesema hivi, tukiwa na habari kuhusu waliolala,
hatuwezi kulia kama watu wasio na tumaini. Abana ba Nyasaye ndagite goteba iga ekero twamanyira amang'ana iguru y'abararire titukorera buna abantu batari no gosemeria. Tunalia machozi yetu, lakini katika machozi yetu, machozi hayo yanayo tumaini ambalo haliwezi likaguzwa, tumaini lisilo badilika. We have a hope that burns within our hearts, kwamba Yesu aliyekufa Ijumaa ile njema, Yesu huyu aliyelala kaburini siku 3 alimaliza nguvu za mauti, na alipofufuka akasema kaburi haliwezi kuuma milele na milele. The grave has got no power over those who have believed in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Eringana ndagetemba tebia wanju abamwachichaga aye no bwenere kuobo boina onye turaru ubugima bwao ase Yesu abamobori bw'ubugima bwao, lakini bali begenire Yesu ebuku yatebanga for those who believe Christ, when he will come, he will call them into life. Atawaita waweze kufufuka na waishi wasikufe milele na milele. Omongina yunu kegegenete amang'anaya alikirazi kitabu kikiaba Tesaloniki. Ndiyo maana aliposikia injili ikihubiriwa, Yunuke akufanya moyo wake kuwa mgumu, aliitikia wito akabatizwa mwaka wa 86. Ametembea na Yesu miaka hiyo yote, miaka 40 na kitu. It is not a joke kupata mtu ambaye amekaa kwa imani miaka hiyo yote. Abandi togoso ase dini ama tukamake na ina biranya arika no atore dini tutachite chinchira ibiri utachite ase Yesu na ndo gatacha sense gona ariko sabango monena gokonya yo muntu Nyasaye wachi chamatanga Yunuke ekero tuitaberanete no gukwa Yesu musaraba tigatukwero ase rieta rya Yesu. Tunatakiwa kusimamia ile uamuzi tuliofanya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yetu hata siku ya kufa. Nilipoangalia Yunuke kwenye jeneza, niliona jeneza limeandikwa hivi: I have fought a good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Mambo matatu. Nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, nimelinda imani. In this world, it is not a simple thing to keep your faith. Sio kitu rahisi kulinda imani. Abande tochi asero kwege na weito. Ekero bya tusambire twatebegia asirire njera rogoro. Naende kala aligere njera maate. Wapendwa, kupitia kwa Mayunuke ambaye amelala hapo, wewe utamalizaje mwendo wa safari yako? How will you finish your race? How will have you fought the fight? Maana life is a fight. Kuishi ni kupigana vita. Abande segiyo bugima na beko toiranana. Lakini Paulo gagotebanga I have fought a good fight. Na nimemaliza nikiwa mshindi katika fight ya maisha. Wewe utakuwa umepigana vita vya aina gani katika maisha haya? Na aliko sabanga abantu banya saba mwacha ko bakiroli asemise yomongino uri monene orairaria. Onye turana cheki na Kristo aba monene bubugima bwao. It is high time. Ne chingaki chiaerire titobwati chingaki. Make a decision for Jesus. Osa kurigereria njera makweli angaire koba. Igoro tuachieta makweli na chiete osena arakarenga.
nkaminyoka nkaika ayarengese itorogoro naende nkaira na nkagenda ayande ariko chimata igaboronyi naro nkaminyoka rumurandi itasire tingina enchera makweli aberekerase naenda abantu bago kubataruareti gochomongi na yunuke era na prepare abana baye asokuruara akabe kunyagitari naenda akabeke oxygen abana baye na baroche nako na kolimera gochize ngora egiraf lakini ngento nkelie kebe ekerogo sirio monta taruareti mahali nilienda huko Boronyi hapo, pasta mmoja amepoteza mama yake, alienda kusalimia watoto wake na Nakuru, akakolapse na akawa pronounced dead. Nonya tuliga ikwanyorowa moyo buri ime yao tukumanya mambi gose noike omongi nagachiete korora abana baya baiseke bari Nakuru akarara basese niri bari bakora ruara bamana gukwa n'omongi na yunuke ero ruara akairu nyagetari kare nyagetari omonto maito monto ruarete na bakoinyora kumurangeri Nyasaye asegitanda kioborwaire. Afadhali yule ambaye anaugua anaweza kumbuka mahali ambapo ametoka kutoka kwa upendo wa Mungu, amepotoka, kuliko yule ambaye anakatika maisha ghafla. Nataka kusema wapendwa, Biblia imesema kwamba wale walio kufa katika Kristo, inamaanisha kuna wengine wanaokufa nje ya Kristo. Bwana atawafufua, atakuja na wao. When Christ will come, ataitisha watu wale ambao waliokufa waweze kuishi tena, wasife tena. Nataka nigusie masuala yanayosema hapa. Ni hatari gani itakayotupata if we are ignorant about those who sleep? Na ambeye monta gitemba tebya abana ba Nyasaye ebukuge kwegeringa abakule abale moyo mbamanyite ngamba kwe kurenda abakule tibamanyite kende kegendere tensi erioba somere omurande kianda ebungo bitano na bitano na kemo. Mhubiri chapter 9, Mhubiri 9 mstari wake ni wa 5 na 6. Ekiagara bale moyo mbamanyite ngamba kwe kurenda abakule mbamanyite kende nothing yes and they have got no reward but their memory is lost. Yes, continue. Their love and their hate have already perished, and they have no more reward. Or share on what is done under the sun. Abakule mbamanyete ngam abali moyo mbamanyete ngamba kwe kurenda abakule tibamanyete gento kende nkeyo bamanyete. When you are ignorant about those who have fallen asleep, unaweza sema yule ambaye amekufa anatuangalia kutoka mahali, anaona vile tuna conduct mazishi haya. Lakini Biblia vile imesema, Biblia imesema kwamba wafu hawajui jambo lolote linalotendeka chini ya jua. Hata upendo wao kwa watoto wao na sisi
ulienda wakati ule walilala. They have got no share of what is done under the sun. Watu wale gusaba bali mwaka wa mheshimiwa ino mwatenera ale wano meta attention igego salibwa mwatenera aro mheshimiwa chaiga ega security yeso nabe gitaba maraiko. They are angels of God here. Ande bangere birogo bekanye anya biro around iga erinde bekanye rende aliyeko babuya. Wafu hawajui linaloendelea. Hata mkutano huu mama Yunuke ajui kinachoendelea. The moment she slept, anangojea tarumbeta. Ile siku wafu watafufuliwa, na watakapofufuliwa waishi milele, wasife tena. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba mtu ambaye amelala ana consciousness of what is under the sun. Hawezi akajua ni nini kinaendelea hapa. Baka bali bakora gintu gikuru kumakumbusho. Makumbusho elimo gokora oyo kure tamanyeti ngamu ayekora. Ekiagera tabua tikendara asange na intu abatore moyo. Oyo kure igara iri jitoro chindito. Atamanyeti rigendere tensi yerioba. Naboramboli nga pastor. Abarende ngocha naumera weso monto sokoro yano kwete onkwanera. Olitari sokoro ole moyo. Birine birecha bigocha biakwana na intwe. Ebukuge gote baba kure tibamanyeti kende. Na endo aliganie birecha na bigo kokoli kweli. You should not be ignorant. Ekeranya saa tonge to monto. Mungu alipoumba mwanadamu katika bustani ya Eden, alimuambia katika Genesis chapter 2 verse 16 and 17. Akamuambia kwamba tunda la katikati la bustani usile, usije ukafa. For surely you will die the moment you eat. Ukila tunda lile la katikati utakufa hakika. Adamu akaasi maagizo ya Mungu, akala lile tunda na mke wake. Mungu akasema sasa kile nilitangaza kitawapata ambacho ni kifo. But we thank God for Jesus' sake, maana Kristo aliingilia kati akachukua kifo cha milele. Sasa kilichosalia ni usingizi kwa muda mfupi. Shetani yeye aliambia wazazi wetu, Genesis chapter 3 verse 4, surely you will never die. Mukikula lile tunda hamtakufa. Na hata wa leo kuna watu wanaamini mambo ya shetani, ya kwamba hakuna wale ambao wamekufa hawacha kufa. Nganonyana abakule mbakwetipi mbatoroche mbatoiwete. Ebukuge gote abanga ekerobo moyo bwaruro rira bali koira na serira. Nobo moyo bwira na sorwe oyo ruwe tobo moyo. Nsomere kitabu kia Morandia chapter 12 verse 7. Mtu akifa Biblia inasemaje? Ni nini inatendeka? Erioro tundo irane aserira ba munarua renge no moiko irane ochi asenya sae o moiko yokwane irabo tari o moiko re moyo tari o moika okoyana na korora o moika nyasa koira ne chinguru chirichikogera tobe moyo na chinyasa korusia so muntu. When a person dies, God takes away the life-giving breath. Erenero manyita sa moiko inero nero toete tokoyana. Orusio kobua koliko kogero endre koba moyo. Elinde diraba diatigara lira na liri togo chigotindeka dio mongi na Yunuke.
ng'erio orotu rwaira nase orotu na omoiko ira nase Nyasaye ekiagera nero monye n'obogima nonye mbari bamuangire abamuangire na abamuanchire bonsia gakurusia obomoyo kurwase bare riraba rieira nase riraba Bibilia terigoteba ng'omonto ekeraru omoikoria ochire ase Nyasaye ng'omoikoria igokaroche ebinto bigokorekana nse erioba omoiko okorwa ime yaitu tari monto omonto gakoba omonto ekero riroba riauteirwe omoika bw'obomoyo the way God created us in Eden egetabu kia omochakano ibere ebibungo 7 igegoteba ng'a Nyasaye ekero abomba omonto ase omogondo bwa Edeni agekumba akamoutera omoika bw'obomoyo ase chimioro chiaye erio omonto akaba egetongwa kere moyo monto tari koba getongwa kere moyo ekero omoika ore isiko y'omobere na bebuku egoteba ogokukorete reverse of creation enchera twatongetu neri ng'a Nyasaye akabomba omonto korwa ase orotu akamoutera omoika bw'obogima ase chimioro akawa nafsi hai. Hakuna nafsi hai nje ya mwili. Mtu anakuwa nafsi hai, mwili ukiungana na pumzi ya uhai ya Mungu ndio inaleta nafsi hai. Iga mafundisha yakorandigwa sense baka bande bagukwana negetondo ng'a torarire buya agukwanire getondo baba torarire buya sokoro torarire buya no tamanya. It is ignorance. Na unaweza lia kama mtu ambaye hana tumaini when you don't know. Maana Biblia inasema kwamba Mungu anapotoa pumzi ya uhai, ile pumzi ya uhai sio nafsi hai. Haiwezi kuwa nafsi hai. Nafsi hai inakuwa mavumbi ukiongeza pumzi ya uhai ndio inaleta nafsi hai. Na kifo inakuja wakati Mungu ametoa nafsi ya pumzi ya uhai, alafu anachukua zile nguvu za kutufanya tuwe hai, anatuacha tunalala mavumbini. Ndagetemba tebya abantu na igura abantu nkwe murungani bale tafadhali. Tafadhali let us concentrate. Ndageteka teba iga abantu ba Nyasaye. Mahali ambapo ninataka kuelekea mahali pa kumalizia ni kwamba ukitaka kujua kwamba wafu awako mbinguni saa hii tunapoongea asinale na igwete bagotenga oyo iga bono okure igora tuganyirite utubwateire ribaga utubwateire kirugu. Mafundisho kama hayo hayako kwa msingi wa neno la Mungu. Neba mpasto kure tari gotoka igoro rituko ririago kwa ekinya sako iragio kana ni pumzi ya uhai. Naende tari ero gotubwatera ribaga yo tubwateire ribaga Yesu ekiagara achite gotoroseria obomenyo. Ngakimogo tenga nyarebe nero gotubwatera ribaga kwani ribaga rirahere igoro ngabono ngachirite tate kiruge na mama na abana ba minto yaya. Somera ase kitabu kia Yese kerabo getirasaro John chapter 11 verse 43. Ebibungo bibere ngosoma nkore. John chapter 11 verse 43. Nkole summary nkole. John chapter 11 verse 43. Yesu alipo enda kwa kaburi la Lazaro alisema nini? Ekero Yesu akwanire igo agakeri ogiri nene, Lazaro soka isiko. Eke Swahili gose Gesongo
nayo akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje. Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Asante. Nataka kusema Yesu aliita Lazaro akamwambia, Lazaro, teremuka kutoka mbinguni. Na wewe kuyatewa. Na atewele nga Lazaro turumboka. Nga yento korusia mangana tote nga oyotirire. Noyo turumbokire. Engane ite yase ingana ria Nyasaye. Na ende yari gutuka Lazaro gari iguru. Kanga Yesu tari kumurangiria chensembe yemechando. Ya makweli. Yobororo. Mulisteya. Yani arangiria umuntu kurwa somorembe. Amoreta asibire robire. Yesu alita Lazaro alipokwisha kusema hayo, akasema, Lazaro, njoo nje. Kwa nini Yesu akaita Lazaro kwa jina lake? Alimuita Lazaro kwa jina lake, maana Yesu angesema njoo nje bila kuita jina la Lazaro, watu wote walikuwa wamelala mpaka Abeli aliyeuawa na ndugu yake angefufuka siku ile. Akitoire ngora. Oriorosire aya nabogosoka. Etwataka goteba iga abana ba Nyasaye. Eye ne misa eyo mongina yunuke tari yawo. Etwataka goteba iga abana ba Nyasaye. Yesu ari kurangeria atebe ngasoka isiko taturirie tari ya Lazaro. Lazaro iga ari kubuka n'abantu bonsi bakwete kurwe ogokugwa Abeli. Lakini Yesu akaba specific omuntu noyo amabwe kokoboka. Okorokwa Lazaro. Lazarus came forth, alifufuka. Ishara kwamba wanao kufa wakiwa ndani ya Kristo, Mungu itafika wakati atawaleta vile alifufua Lazaro. Unalilia abogeti Lazaro. Engakie inarangeringa soka isi kense yansi engima. Abali yetu n'abarogi nabasoke kuruwasa abarogi bande. Abali yetu ne chinswe basoke kuruwasa chinswe. Abali yetu ne chinyangau chibaroke. Emeganda babuke. Abande babuka sobogima, abande babuka sogosira wakale na kale. Wewe utakuwa upande gani? Where will you be? Nataka kusema wapendwa hivi. Kinachonipa tumaini ni kwamba Yesu anasema, I am the one who died and I live and I am living forever. And I have the keys of hate and death. Nimbwate ibungo bya makweli bali banyegenire mbabe moyo gwika kale na kale. Ogosaba kwana abana ba Nyasaye nkoria Nyasaye tokonye tutuarobo amatamonere ekerere mapema tugani okwe osaberwe obekwa sagaya omuntu gakobe akwebeka sagaya ekerare moyo kogwa kure kiao kiaerire barandi na bachensengi mabago sabere tokobekwa sagaya nari gosaba monene atokonye tomekie decision ekerere mapema ekerere moyo ama abera tarasie. Sasa sisi ni amalikae. Nataka nimalizie hapa na ningependa nifanye kila ambacho ninataka kufanya saa hii. Vile familia ilisema. Ekingo korabono tali family ngorasabira. Egetanga nitukorakora nerongoli. Erongoli alafu abarayi baitumbara batukwani ekiagere family yate bate siasa tirigo korwe kanisa ime. Hapa ni ground ya kanisa.
Hapa ni ground ya kanisa. Ninataka kutangaza kama mtumishi wa Mungu, pastor. Abashiriki abamuacha amuche tiko yugu siasa. Na endonye muada ite siasa moye ganyire isiko. Lakini ima abarai bagocha family yate mangana siasa a 1 term na 2 term terigo koreruma ekiagera ntobwata bashiriki ba 1 term na bashiriki ba 2 term. Ntoko bagane kanisa. Ntoko bagane kanisa abana ba Nyasaye. Igo na araruru mwelekeo mapema engakie yuego ika bagotukwani batoero ngoli ye family. Koba kate mumba manyete na ande mumanyete kibakuburi. Mutaichaza peke yenu. Ntange sani eria. Esani eria gocha iga abantu ba Nyasaye baletero ngoli. Abarai baitu barabu bagukira mbairi bakapadai. Esani ngayere, esani jaje ta bono. Esani jaje ta. Esani. Ekengia bege kake. Umulisi ate nene nsanya kubwatereke, ekero tuganyite besani. Mulisi ate nene garia. Naro usabire libaga toero ngoli. Aminyoke naenda matangande gose nabaikere batararandia. Naro usabire libaga. Tuataka toba libaga baadaye. Mheshimiwa Virundu tiganga toero ngoli yae. Elinde aminyoke amatangande bunagoteba. Abanji bomonene abakena abanene mbuya muli nonye tolasamabe mondo jeiga inje pastor Steven Interate Italian narura matangande gali mwamonda taoni monginonde abwate the same age no mongino babo sirire and it's a surprise aba ngina baito squeezing nko menya bare myake menge egento yokatochi gokora no kobasira onyale kwende myake yonse intuga bunto ikegaki ntoike nonyenta manini gese to konya to arosire to aherire igo to sabe Nyasaye egento kingenjo sana as the family mourns our dear grand no mogoko monene asoko motware miake iyo almost 100 years. That's exactly 100 years. It's a whole decade. Njea Samarieta igonkoro kuda Dr. Joseph Birundu Mogendi ngwate band pastor ntokwana mangana ya siasa je ninje nkoligia ekerogo kyobo jumbe bwanyalibali chache 2027 and I'm coming in go solve we shida to atwale matuka yonsi ipi. So allow me kutebie family yomongina pole sana ogosiri yomongina mwamenyire wagachire emochio wens for all this time na algere chibichamba kana kumiri omongino ino mongino lengo mokongu nandi nkobatebi pole sana. Inale kumnyoka matanga ndali mongala onje in a very special endo mochangone tinda etiko irenga kingende ngakienera aba family ekolero monginobo lakini pastor because mongino wagachire mpaka politicians togotwala tokuniga kitotebenga kitwacha aya egende yokanda kwane na belezire 2027 inje Virundu koliginde obojumbe bwanyalibali chachi ase amatuko twabeire abanda bara yange twatwalire
mbali gochibaikano ni kanisa gaki enacha in a special way njengiche nande in support ye kanisa ya Mariba. And because lero nili tukoli ngao twale gocha and then tukabwate omuchanga lilia ng'ombe I think mambi ndande no ile nse ya ito omonto nalo ntoma and I need not fail to mention ntwe tokolwe keombegia Fred Okengo Matiang'i ninje 2017 na tenete chikura jia Jubilee tukabeko mojumbo le kuruga iga okorokwa Tongi Richard Tongi olomosani one mono ninje na alenge in charge campaign ya Jubilee patron ya ite alenge koroku Fred Okengo Matiang'i 2027 koligiale ndu antara kwane kiungo salikele nkoligiale koba omolai wense ya ito Kenya nandi nero mugusibwe katubwate since 202 kakie kyo nogotebya bashiriki muamagoro ntoika Mariba egero twakire nse yonsi ipitwa ikiri chikura amanye konyola chikura ibere umusigisi anyole chikura chiri bubere ekina kyo kanale gocha gote tonya komusabira nkorunde erongoliane baba mpaka toro anega igesegie 2027 egento yokankuru korunde siringi 10,000 ase familia ye korunde nagimogote yawe mwage chikubono tinate banje wanta mgosituta lakini mwalo lienga inde talibo aya so apoko gogo kwa na yande no manyete asitogo toka komo igona bogo chako to support mno mugusito enteke nande nkomentande ase omulisia ne timu yao ko bande chiri buchinde 10 egere munyale kwendelie nchili lakini omwana nale a very special person oligo kora no jumbo inomo koro apoko oyunero gochikonya gonsira egere mbarongere yebinto byonsi pigaiga nande namumanye for a very long time tato mwana minto pole sana sogo silio mwana minto go commenta andi chiri bukomi akyonyale kolero mongino mino thank you so much so in total I'm giving 30,000 nande na singe engineer gera naminyoka sana gochagaiga so I'll give nama chuma lende mwala selio mongino nde nyumba balitole keombe kyo ntorigo chitwa batigaigo korunde chiri bubereiga baegwe talimo nakimoteba esabali itali ekiarekemo thank you aba members yawa abantu bomonene gaki togende ngora nateba ng'aga ne church ground gaki ntoba esagasaga ebu tigatoira nerio mweshimiwe ito Birundu daktari ng'ambi ya mono na ndo monene agoseseni twagosabira maya soko genda bono maete nabe konyarekana gwatererira lakini nde twakwabeire kiara mirimo yao nabere ogaiga gwatereria ntango abantu bomonene nterungoli elimu areta toe family abana siasa nko batolili bagalia baadaye daktari Birundu gateba asinge nja kuminyoka ere tigaru asoke kamoranje reterungoli ngo bali muri nsari naende mubwati daktari Birundu karare terungoli utaramubwati reterungoli kwanza terungoli bali gati abana siasa nko kwana bali baadaye naende batosere baadaye nterungoli reterungoli ase family terongoli gaki bali mubwate rongoli togotigese family let us bring something togotigere family engaki obokendo ntango gocha ebesa ni erincha chia chabono ntangero ngoli gaki abantu bomonene muri gwesagara igakende ngeyo ndangeri ba abarayi baitu batukwani leta ngero ngoli yao kwanza enamberi omulisi monge kurwe family enamberi gotomerwa kyagara naro utagete gotoma
bakwenda na daktari Birundu. Mbuya mono abantu ba Nyasaye mwang'eire koreta reta busio. Naro bakwenda na daktari Birundu. Efamily y'omugakateya mongina unique orarire n'abantu ba minto no turama bembu yamure biyamona soko nyakoreta erongori reta gocha biyamono nenje tianta buriga nkwane na efamily y'omongina ikire gotangana korara nenje tiandete my special condolences komongina kararire goso komongina karomochia anke nkoko ekorinde bichuchu biaye enke omonto orendire okorende kenyore kegima bono mongina baba makomoke unique orarire obwanchani bwaye tigabotigara somochi oyo tobasabere egere bonchani bogendere gotigara biamuna sogo ntegerera Nyasaye tigabasesenie nanje natumire rongori yane Biamono ntangero ngori abarayi baitongo tukwanira bari mu ikaranse abangina bari bagosoka iga namatanga bachete gose egenteke amwachete efamily bamoko yegosera asogosoka kwaino unamogosoka igo onya murabairi thingi twice gose abeke nyoreke tari buya gosoka tutarakorera efamily ogosaba igoriro ria chenda kwabwate ning'ao tariko korero mong'ina yunuke ntangero ngori kamurancha barayi baito mbarakwana na intwe titochaka korete sagasaga mbiya mono ntango rio bwate enamberi esimi ntango toyekwana ase bari batagete enamba agere iga enamba yesimi ase ori ogotoma 0717844584 07178444 oh so I've 0717 84 45 84 erieta rigocha Mark Teya tongyo miento mbiya mono gaki biya mono ntange rongori terongori eri obwate tokoro gosaba erongori okorokana ng'abantu barure yabo mokong'anchera ndete abarayi baito batukwanie na barabuo asinga kiechi timanyeti gose area chief nara gose assistant chief area assistant chief tigatosika abarayi baite serikali gegosikwa na kigekogera tukururi bagasa abarayi baito tigomori kiatosomera abatuma bataika lakini batuma nyang'ate omariba natuma chibesi chiaye gose ase Mark 12,000 12,000 nyaribo korumatunwa nero tuma chibesi chiaye gochia ase kiganja kia Mark 12,000 na Walter Mochache omweshimiwa we county yeiga na toma chibesi chiaye na chira gochia ase ekiganja kia Naftari na chiri nabatebiri tang'ani ase Mark na chiri nabatebiri chiitang'ani chio mweshimiwa Richard Tong na chiro chio chiri ekiganja kio Morisia Naftari nare gogosorora Morisia one ogende gochiaria ng'ene geita abantu ba Nyasaye bantu mbaranyegera bibande ebiga nabo montaro boega ige distance nentamba tenenere gatiari babeke rongori ororo lakini nare koruri bageri mweshimiwa boko ajiche atenenera mang'ana aya na baratoke nabwate kegio gotenenia abantu kobwegia turungi Biyamono pasta aseri baga bana ba Nyasaye nabo nare gosaba ng'a Nyasaye otokonyere kurumambia twagendiri amatanga ya aye can you sit down nje tupemberesani ana matanga na inje ni maete ngokunde
abana ba Nyasaye narosaba ng'a nonye amache agoeta abwo bwata amache tagokwana na barimo gosoka mosoke ng'ora nekende pastor ne bwe district nje no musiriki nando mubwatane nando murai we kanisa lakini nare kubasaba ng'i assumption nere mugotwara nona barai aba bakorigichi kurechi bare batoregete oyo mo ninche nande nindo jenga nintoke igura serietera Yesu ige emeremende nere tokonyarake nabone yeyero ngori na achire ekwaya yane ya mariba ni achagete kobe patron yino nande tindarosa nonye murandikira rirubera ondie nabona ariko samukire anabonda ebereri rero nande mubegete uniform engiya jaga yesa to konyo muika nando uche nande manyore yende monya komotera Nyasaye basi beko munu akendo bonorebe moko nganjera ndete abarayi bara nande amachiko pastor narari tumaitinga muntu tari gokwana siasa na matanga twaja kurero mongi na yunuke inje by the way pastor oyomba aba ekegusigoro nasometi gwekero narenga inje manyetinga anti yao mama minu bono tukachenji gweke gusingori mbaba nganti yao gombaba osema mama minu nga mbaba mama na aetereta agachikonyora bwoye gochimuina omongi nonero mutangani utanganete gocha omongi na bitu twakamubwati ore muswati omwamama agacho akanyora akagenda bono nganchire ntararu na inche ngoro yane maega nganchire ndete ntangani mbori ngabali batum naroriro mwana oyo teneine mono sana timanyeti ose mubwatari ikondo rinde ose nari erioka nari ndagendi bwangu nari erioka pasta bari mwatumwa monyi gubuya onye gwatumwa instruction tubwata agoteba inche natumuno omugambi onyarebe naretire ngora narete negetoro kiaye igo amangana aitwa jire ogwatumwa oyere ni maetatumwa ogwatumwa omuramo basi njune mweri bano abantu baminto nabakwanire mbia mule samalieta ne mweri nkoruku aninka lakini renda abantu baminto abantu 20p gotorenga ino bosi bwa Nyasaye abantu 20p natomo no mwesimi wa saili nero ntomaga na ndale gocha matanga ale gusareka ekinege ntomo manyete ale gocha ababacha abale gotama so nantoma ekarato kwa nera bono mambi na motebi omongi na mama naraire nanga chiri bu 12 ndeta chiri bu 10 mbeke sani chiri bubere tienda sama chuma nko moira nerie reporting akinko motebi biamona bantu baminto biamono mwana minto nemweri dango rwenyo ngage ndokeria biamono eri bukumiji neri bukumi che family eri bumbiro ira majuma enda bano yao barorero goro lakini togo tebye bana siasa bande batame nero gocha gotoma bono ngo seri gwari aya tegera muigwe na ne mweri acha iga na bonta gete toga ndi ngora amatanga aba abaere buya tinta itina ande maganande muranga nte byango na kwatum biamono mugambi abantu baminto tigamba kwani mbia muri mwezi nonye turamabe nabo tukwanania inche iyo natumwa no mongina lecho tundo nkore ngimo momanyete otebi ngagenda kero namadeti nga omongina ngina ntabo mugambi nasirete bamanye na ntabo sana agandengo kwandero ngori obairere akinale goteba igalende okonoko masikani yomongina siasa teyo mwateba lakini rende 2027 timoko mochari abangina nabagaka nanga chiri bubere gaiga chiga abangina bomorengerarie omongina lecho tundo eraundi eno bochumba ta etwanyali bale chacho mugaka iko nabekira mangana obuya aya abagotumwa omugaka gendu karansai mugaka ni motebereria pairing moro kino ne kiana karansi aya
abo bato muturoji na aboriri asora sibota omwaka Mariko omwaka Naftali igo murigerereti naigwa tigangiro ore buya kera basoma ainu mwasoma buya penalty omoishimiwa okabeiro mukuru twabeta abakuru nere twaba abakuru omaete twaba abakuru emyaka emekeiga twaba 2020 twaba abakuru nje na tong tongi na toma siringi 1500 5,000 andu mwana siasa ondana nero iweka igoto wete na tangasi chajire se family au sasa aya na achireiga ndara leta baseita meanchwa omo muroyo ntu akoreta nere gasi nane nkamutige gasi lakini ga kabeiro mo kansura na anda akabe mea uyu akoro kwetwad tu wetiga nyari bari na machikari basi mbiamano mheshimiwa aboka silivaga tigamba kwa ni mwensi mbiamole asiritere ya Yesu njengoro kwa Edward Sakawa Nyamweya ninche Sakawa okaba na iguli chiko iga omongi na unike mama ni ntuto bwate omuswati ogorokwa Penina moka mrominto Penina imoka egere barenga na etwachera oyo muka mrominto ige na chakolera timbati mangana mange lakini nchisa kawa na rwero ngol lakini ende akobanda ngeiri rire ngol yarangerwa abantu bangagocha nacha na lakini nkorunderu na enderi bu okoba konda ngeri biamono aya igwa igonkogana na majiko yani pasanta getamanya ngekero nona ari kugamba nabona ari nge igan koigwera majiko bari mwese mutageto tintaye bwa musie kurwande iga kiogo tagarra atari bo basi igo koimo osoera go chawagana sino basi iga abakiogoro book tintaye dije chabon igonko na majika basi bari mwese mutageto aba musie wa kiogoro can you come over here? I'm very strict. Ya igwa. Tegerera bangina na inwe. Amaji kwa pasta nkoirora. Tebe rietari yao na atangase no bwa MC okore turi go toirora ngo bwa MC. Obo MC 2020 no mwako gocha. Rietari yao kiogoro. Biamono. Abacha nyangi yo mongi na yunu ketokora nengo. Biamono asa marieta ngoro Cornelius Nyambati Nyasinga nkandia nyamwa. 2027 igegoika ngorigindo bwa MC bwa kiogoro nyasaye gagotoikio mondore epikipiki nkogendia mundu usiguraria mumbe kemeremo biamono onya ko no bwate kende rutari tindi gokoborire ngachire abake nabanene tigangire libageri gamba kwani bwaire buya asa marieta ni gongoro kwa Clinton Onyanja Buga ngani gere nsa matunwa na inje 2027 ngori gindo burai bwa kiogoro ward na inde nacha korpole yane abene ya shilingi 2,000 abo tagario buya biamono tata rutaria abantu baminto nabakwane bwire biyamole nande asa marieta nsaira sagero oyo naligete kero gya kiogoro ward ngaba namba 2 kunamba ibere uchi namba ya moteri rahisi sana egera abera ise kara muratire rogurari aba usambara ari bakubwati chukura obwate kura egana ari murache monkonye mbe nambe ya mo 2027 igona inche oyo sirete maokoro nande kwandande gotukuta maokoro ndali ya nyamiobo abana ari gosaba nga obategereri obuya tinya saba seni abalende ka 2027 moto bwate sini timoto tiga tigandu gatoro kia na yasini 500 ujase family biamono tata na inu mo konya kwe murunga nae no ndi pasara angeria torwete no miata no na misi ochita temeti onya mwamuka ugeteriria na ro temire nara otabo wende ingana bago chabono aya na inkuri yore nara angeri biya amachi konta teko tumye nara angeri bari mwatumwa bacha paka ne mweri ocha tojeti nchubana kiraye biamono mheshimiwa abo tokora kole nego sori gontu anje nere ainde ne pole sana somo ngina urarira senke ntu alieti na chikura no mheshimiwa boko akioro word igole ndi ntumanya ine ntuli na mangana ndabo bonde ne ega sori yayerebo bono ngwa kapole ase baria abajuguru bane ntabo gaiga nabo igo
Noyo minto Ngoli na Makori. Atu asomete na Ngoli na Makori ya Mario Primary School. Iga 44 years ago. Na ande na aliku neta ya seitari elanten. Na tane bake school tuaja gosomera. Igo tiga tusaba maya ekiagere mechana bere tubwatira ne ekiagera mangane ya makweli gaikire kerensemo. Igo ngurwande Ngoli ya naiga. Ande mweshimiwa gendera gusangeria. Nino chabantu baitongo chabali muno mugambita batokonya na abande bamwabo. Na inu moche moretero Ngoli ina akamuranje mo kirengenje mwakire kero pastor barangiri gaiga. Diamano. Vega uchao. Aya. Entarare inchua chairman inchu. Oyo igaro moiri go chae kase ni sora yabo amakori na nero munyakero kubweje para bo basi. Yao kuruchibeza chao ne chobiri. Na inje tigandu pole yane. Uchaso muchioteya. Nje mati urate mongoro kwa numano Joseph Wangonga se itere kenyerera abo basi. Chikase ni jane kamili baba sora lakini chasi ba makori alia nere kase ni yane mama nero mokoti omwaba mama omwabo igo mbali chikase ni jane bono ko banje tingo kwana siasa nyali bali tuachane ndugu ya nali nero mu assistant jibo kenyerera saburukesen ngocha ni matenga ngocha ale sibale lakini ntubuna bana siasa tigatukwane togene bono biri na manyango janda go seninje nacho bwiri bwana nje bweke bono una nateba aye osora senaye ngwaje tokandire siekere tata kwete kabisa na koire chiri busatu na boire 3000 arafu naja kolera sina kase ni ya ne jasiba na ye 2000 oikira timbo atikene ko kwana tingo endando lekero ko mwesimi Ntara achasiba to ko achasiba te mitaki. Tigange achasiba ngena mitaki. Mitaki ngayare. Mitaki ngayare. Ngai mitaki. Mongere mitaki gochima kuria te musona rwetu wana jesi mitaki okunya kwagura ngata nero guchonzi aya aina ara matanga baba na botote turase kaigo aya nganchere gojigo korande onde na aye inchwa apel inchwa omaita na manyeti yani onda motiringe bo besana aya nije ngokotebera oyo igwa igagontebiga esengencho na korobisi omochumba obo basi okorokuobiri innocent aba basi mwezi pi momorore kanda aya monyore migisi moriere itumbe mogende chinseno bono momorore aya onde nare otomu nande ngokorande ngira neri pasta ndoje ngango korande kirakiri mwakori nano monene mono kuoga kirakiri onde nare onde na mwana we nante abinga gwetoma inchubono baba onchonte abinga kigwetoma ngokorande murandi onde no ara ndabasa konyora amastaka babancho tote ibono na gwetoma. Pole sana si family asoko sirio mongina unique asa marita ngoro Cynthia Mora korigindo bo women rep Kisii County 2027 njebune youth at least naomba mnisupport at least sisi kama youth tuongoze tumekuwa satisfied na uongozi wa watu wakubwa tujaribu sisi next year aya Mheshimiwa Poko Nimbwata Matanga, I welcome you to my aunt to give a last send of the 10 next week. Bijamano genda so roja. Ni huko simu iko huko. Namba ya simu ndio huko. Sijui ni Naftali ama ni Mark. Omwana oyo gakorunga Cynthia Nyaboke wada.
Cynthia Mora obogwimenere bwakorigi bwa Kisii County nande no Mosai baisi babuona barare ne moira ataranyo igombo benabekira mangana yake ote no mware kwenyorera moko iro obogwimenere mobwene aya abantu baminto bakana banene nabakwanimbia muri mwensi oya kolo kwesimbe nkungu igona arure basi gocha koreresio masani onenara abantu baminto inche tinga kechiga mwenyora basubati aswabo MCA mo rato cha inche komori kurusameta mukwerero lakini enacha sengecho umumuruwe na enachera nande gentokera abantu baminto tigatobwatera namo amasikani ntutaitimanga nasiasa ritukoria oyo ganga buna baba lakini rende kero kigoro inyora Fred Okengo Matiangi inchugo chanko ngoriane ngoriane nkorune asingi miambi pastanga kwande amsini onywere chae mbala na korire mbiya mano lakini umwano genda no sora gucharia genda moera gucharia kirarende eyene ya pasta tari bogaki omwana oito temeti kirabano oyo momo gosio maete takomanya doctrine doctrine yeito torigo mbuya mono baba moko mosabera nera ire sameta mukwerero yani Kristi nare gote no musanyo ngaki intuna ba adventista ase basta tukware goteba next time wogocho ko monyenye karingora to kwana abantu baigwe abaminto abumwachire gotoa eng'ora nabakwaniri mbuya muri mwensi inche gonkoro kuspora kwambuka michieka ninjori omongi na mwaigure na rwanereire getigi yasunekana keiraniri naende ne yaki yaito toegwe station Nyamira yegetange kyomorero onye mokonyigu ninjoria omwana tore nero mochi oyo mompenina nare gokwanaga neseng'encho toinyore toimokiama toigoro ng'ankorutore tax toyobekerwe station Nyamira abasacha abaga tokobasabaiga rende nainu mwarenge korore ekimokorwana tokore egekora twaboririe abang'ina nkorera tori nainu moro motegerere temba komosacha oria are Nyamira egetange kegoeta bwoya abanto bae barigereri timbwati aye ngokwana ngusi engima tokoimokerera igoro torete tobekerwe stage area etobwata abakimbisi Kisii igo tobwata abantu abange bare Kisii baminyogete gotebisa kwao ao that's why narang'anyore tokoreresigwa tigantenene nkwane iga ne yaki yaito toegwe station Nyamira Yamono omongi no yigata ka utokenere egere kamati ya morore ng'ana acha osenga kibona gai aba sanchi bari banencho naye ya Isaya tokonyoru baka jinse kinande mbuo encho takomotetea mwakiraino incho no naye incho nayo yokenyere incho ninje mbwate rikondo bona turiko gena machikao bono naye ekonye bono isikwanyo urukuru mbuya mono mheshimiwa Boko asokonyerera ribageri aba bwensi mwacha asa matanga y'omongi na unike nara yabaretire pole sana ase ng'encho twasirire omongi na unike nande bunango nakobateibo tambega ase ekenyoro gakero okorigereri ng'a bono abang'ina b'emiaka eyinto babwati bono onyekere egesio ng'a nobwate omongi na bwa emiaka eyio naye otakeire orende
kuranje kora masikani morende kuno mogaka mariko na babustanire barendo mongino oyo mpaka nyarire goika chinga kiechi. Igo I am appealing to the members bekenyoroga turende abagotu bari barasa amagoko aito. Egento kende gia kabere nanyorwa ke buna mwigweto mheshimiwa Boka agoteba kurende buna morocha ase binyora mariga na mange. Ninje nabwato boiri bwane gochari bogetutu ochinse mocha musocho nara eto ngankorere nyumba. Kakimoko ngabera. Moma etenga no mari kerombwa teribaga tindi konyorwa. Bono nanyorwa ke kudi byaba chifu mboro barenga abandi bachire otatiga nanyorwa mu chifu oyo kenyererega nando ro moiri goitaganka. Bono nerenda eribaga kiegera tima itigusonde naro turakwebicha. Egento kendo omogaka teya omogaka Naftali naye waturendaga mpaka bono twikire iga igo naye pole sana asogosirio mong'ina mama omino ase eng'encho mao omochifu ono onyaura noarenge no assistant chief ono onyaura ngocha kobasiekerera nare kiegera nabo namaete ng'a omoigwa Johnson tare komochaga bono ntarakoregere ng'ereria omochifu Johnson achigokora kiegera no chaka magega na chaka kina akarato tigake magega egento nare goteba esa-brocation yaito ya mariba njatangase twe abantu mbabegeta application lakini chikaenda chikateneniwa ntagete mongiwe kero chateneniwa nande mbato tebeti nga tu apply buya bone deadline ere tare 15 kumoranje balimo bwata masharti ali buna mwaroje lakini nabegete chati batigano ene kanisa ngo tigande kopio igo kumoranje mobe kama amasakaraino tutarakora kera nande wiki yegocha bosio ninje ndigimbe ke barasa igere tukwanira ni amang'ana ayo igo moro sa kiegere serikali nere kurwo mwerekeo igo kuyatebete nga abali babeka bono nande tigabe kubuya tokaganga kukwabegete riringa bono nande naro bono nande mogwa apply buya egerende omonto aba appointed igo deadline ntare 15 bono asa ya mange na amake tigangere ryo mochifu okenyerere aere Madam Stella omochifu naro ro moigwanka Johnson akore mbuya mona aseribaga Nyasaye no muya matukonsi na nche nabareteire pole muna mwibu nchengoro Stella amenya chino mu assistant chief onyaura chifu gante beti maukoro nasirete naro tigamu amagoro ige family nabatebiri pole sana ntwabeka sama sawa na atari kweresa buya oyo nero ringo mu assistant chief omuigwa ito yese kera musukia libageri gatoko mukungu ya kanyori baga igo ngoro chogerete igo atorochi embusurerwe de sitani ngiya neje ngo bakwani wairire buya neje on behalf of national government kurumo kwa location neje naretere pona rambira mwichana ase family yateya no mokyokera ndi bwensi obogima okoba neje no oyosire nanti yane okoba maile iti anti bochere oyo sogete o masese masese no yo mwaboteya igo neje oyosirete nanti yane bona okoba tingo na mange abongweli boro mochifu amalita ngoro ku Douglas Oyunge ondiekie oliokwa na nende yani Matthew mbuyamono bono chief karibu sana na ayorere nyokorome yani nyogokoro na abanyokorome mbarega tuenda na rutarabarora rende mbuyamono mame seribaga abara ibe kanisa na basani baba God is good and all the time basi gonkoira neribuya mwensi aseng'encho mwachire kobamo na intwe gosherekea ogotimuka kwa baba twabeire nero ikire miaka emia ng'anonye tokorera naenda asencherende nkwegoki turaseng'encho omong'ina amenyire amo na intwe asirende abonare gosaba ng'a baria mong'ina atigire maega tiga Nyasaye atomente anene mono bari baba bakumoshugulikira sora na abamino bia mono ase eng'encho mwarendire baba amatuka yonsi
etwarwa korwa Bonyamei ari Nyaura kando na mama ko bari Bonyameyo naende musubati ominto omwana omali Gladys no ako bari Nyaura kamoranche ng'anchira abantu bari banyu Nyaura bagororoke senge njogo kwa Gladys narole nambe nyinge sana buyamono salute lyo musangerekano. Thank you very much abuna abacha asenge ncho yogo kwa Gladys no mongi na mama mbuyamo tiganya saba sesenie komoko ira na muira ne buya naenda moendre go sabere nkeye. Thank you Eliet tanya kundi nkorokwa gosemogaka muchifu Nyaura yamono moyo yamono nano tware ngenere igoro igona aja kumweba Isaya na bana bangete gokonya kwenda igo nande mbiyamona asogocha naye bono ng'anjire senator inchwa mwana uri ndubi kasani yane mama na arwirite mina agachikonyorera muino inchwa ngo ekonyega inchwa ngo ekonye yono mwebo abana ba Nyasaye na bakwani mbya muri mwenzi. God is good all the time. Inje Richard Atemba na inje oyo umongi na yunike bosiboli igare bwa mwabo igamariba akaro maika ko igo makia ko igo kumenya na ngale kwereza lakini kurwa ari Bonyamei kiogoro ari obuoyo liotero oba mama seke gusirende baba eko eragaro yo mwabo bitutu Abanyameyo bali mwacha bona Abanyameyi baende kenyoreke baka boko neno musomoko bwo Bonyameyo pastor baito naba emesoboko y'Abanyameyo Abanyameyi abantu abaya lakini mo tiga gocha ng'abang'ina bararire abantu bakoreta amang'ana amaya omong'ina nainde ngoenda gochimate Nyandrema nainde oba baba bona mairi gakaine una modenga chiombe chiakanira magunchara amang'ana ngutaka namuruka mbaba eko eraga ari omong'ina omotoereru omong'ina bwanchita abantu bamwabo ase kanisa ya Mariba kingo kina na mumiroro yomo asabari bari abegenwa noene kere mbura yare gotunko igama na atiga chiombe chiara atara ase totogweta mong'ina tare kuomana obare uja nainde boma riri yarenge yekebuse ekera arengo bokore riga kagusaba Nyasaye oye nonyene ekera abegete chiraba chirate chimogoteba mweta abande mbare bare kubeka muyekinga kieringa noe kure nyumba ere yesike ogwaka nga po abantu bayunganyare bochire lakini omong'ina okagutacha goche kanisa aga igarengo omonto omonyenyekefu naende garengo omonto omwanchete Nyasaye inche nabo na maete igo naye maete ng'omochiokerandi you have lost koero omong'ina oyo ne unify orenge nomong'ina ore koreta abantu amo igo abana ba minto kanisa ya Mariba abachokorori bola sokorara kwa omong'ina lakini tigatore maninga mambinero uno mopasto itateba nkore ngoteba iga oboiri mbosiranga ababa gotu bachire batutigire bono Mark bakosoransa aria oswate minto muri gatiabu manyanga mwatigire bweka intu bono tobwate experience moje motori gituba echi notes mu kweirana na Nyasaye tariko batiga Nyasaye tiga barende omong'ina ekero narenge rio mwari mwaye nagachire namorora ikera kondoro wanza kurera ekera arerira mbwate tokoboko onte ikaransa ari nkorigereri una nabatebeti nainderiria mwana obitutu ominto bitutu agasiro tarahira chikura chyobo seneta inche nimenya bose bakoire kindoche bono manero chire ntaireti lakini togusaba Nyasaye ng'anaro mabimbo okibuya Nyasaye tigabaseni yamono bwambo abo nakorie pastor nainche na nagotebinga nainche no yomo muna batante bet nainche mbeke sutie ye babegete kora no yomo obo omong'ina baba naturinda ekero turi nosora emiaka 10 nandega namanyete ng'eki nare gocha onye tindete sota Sprite pasta igonkuraira nanchi kuyoyi magocha morembo tata obo mochiwe igoro omonto natosegetia nando oyo orandetie omorisi ono ntegi
no muntu ndagate nango bono uri otebete aba ndebeka ebe kondore igongo kwande bone sukari nusu kilo igo gwatebete buyanga abantu ntoge na matanga asa abantu bari buya nande kwa magonya kubatenga mwechoke yani abantu aba na barakereta mutu abuyaiga aba n'abantu gotenga bechoke ode kitware gotebanga omorembo tatu uri konyoro ogendere gokora ngaki obo nade Yesu Kristo abaremye wetani na inte turabaremye na kubwa mono abagosemeria nga baada ya makweli aya obugima mbokorteki ekende Richard ateba na kinkoiro pastor ngaki osora yaute ninje toko bera kom igona inde ninche ndigi Mariko nare gosoma marikaya gitabu gya Luka 2:23 gego tanga na machiko manene ari kire abaisia batangi abako igorenda yangina mbaro kwa bachenu asoma nene bono tigambo uri for example bochinga igo abaisia batangi mukianga moko igoro mukia tibujuban bono moi wetina marikate Mariko minto no karabu egekora ninje na bere ntakane myake mengi mama akwete mwaka 80 tata na anajita kamubwati igo babo Richard kibago temanga babwati no Richard echiano ura anyore omakwambokeria abantu injego ninde ndo sora seritera Yesu because konya nero ore nangina ochimari kare no mogotuti ganda ramutiga sibota yaye ayinando muntu kurwari abantu naye bono no ndoka ya mware gonti nginangi na yebono mware gonti kana njenya gutara no sora yo ya sora bono chino choka igo nane tosuke mutu aseritera Yesu ekara nare gocha na atumwa ekinare kunyara gokora kero kino sora ura batebi lakini nane na bara beta tebia asora I hope ngwate beti mumuro minto monene na no yondo basinyaini bono rero gonacha na injenja kurere ko aromongi noyo mbaba lakini na atumwa no mweshimiwa okoro kwese kiri macho mumo maete onte bingo cha ndete ngora engore nene mwanjire ngore yu injetindi goteba jiri nkwangani nande no musiki we kanisa tingo etani lakini ni mwe gwetiri musuru ya macho kungankia tagete otegona masabonate banga mumusabire ensembo byakoredeki ongero ngori echiri buikomi ere buyo sere bobe onte biga Mariko minto mbwate buya na navitari naye kwa motebeti lakini onte biga ekero omongi na bosubori agusira liri tugoki Tuesday liri tukori ya Jumapili no tore no sora mwae osora na motebeti ngamongi na narware ona kartu amotebia gante binkorega chiri busano chiro jinda osora ere buyo sere bo gona sari igo sora tanga toje tiboi naya omaeteri chiko kwa manyarende abakungu no baturende lina koire kwa ruta ibere go chesikaro kwa manya ya morembe nuko begwa aya neji chinde munganjire nge Mariko nero manyete nago chikokora abana bamwabo ere buyo sere bo morembo tato tigara ngora batereria ndo gotero kurieke bunge kamena chorus kuri kuragere tomenye no morembe wanchani bwatogo kya toro serienchera voto inyulia ko baba ya sabande botambe nyasa ere no wanchani na intwe na vayetore wanchani bwatogo kya toro serienchera voto inyulia ko baba ya sabande botambe. Haleluya. Mheshimiwa Poko Nyasago siseni wakorire nseme nene nale oje kumanya abaheshimiwa wabonsi bina barenga naende omonguru aseni onde bwensi osoiri okoboko goseseni family chingaki echiga abanagania ng'ato torente efamily ase obosibwa Nyasaye ire ritarasareka ekero efamily ekona korobera bosia iga omorisia teya naende ore omogambi gantebire ng'a omwana nare omochokoro bwa omong'ina ore ng'umbu nagania akwane
igekera mogocha bosio nakwane abekwa ase mbeo arue speech yaye ne tribute yaye ase ng'ina koro efamily nchugocha ekero twakorire Leonard Omari efamily nere yachora nere oraru vote of thanks tokora omoyega bwa rituko ria rero. I want to thank everybody bari babwateranete omoroberi oyo obeire peaceful naende obeire with the decorum twakorire buya. Efamily nere yachire bosio efamily ya Teya family gose tari Teya family morisi nandire naki goikaransa Teya family ababosibori otebire abayunuke boka nabo bakoracha nari ekiagera efamily nenkare naende mbuya mono morisi ase okorengereri that way efamily gere enkare ababosibori nabo aba bachire bosio robera buya igo mobekera ini buya igo ande mwae gwechoka in terms of your age yari gochoka babuya nari tokomanya ng'a oyo nere next ase oyo buna mobwataneti buya igo bakate last born bana bono twakobekire mbeo Wanaine waminto jango ngireli bageri ganaike abakena onene abaikaransa sumo ibo babo minto yunuke bakwani marobe gambi mole Inga kiwabo minto amenyera aso buiko bwense nyake menge ande asinga njo byabuaye abwagara amenyere myake menge buna atekere ko manyayiga nando radriga bono ko manyanga kinda atsenkwano byabuaye abo minto no monto antita abantu ende no muntu anjite komenya n'abantu no morembe nande no muntu oganitie abantu batwara omorembe bonsi asenka na kirando nkata abantu barenge abamenyi abo mintu no muntu olenge okora emirimo yaye amaboko kabisa erinde onyore endagera orageria abantu baye ande okonya n'abandi abatagwate endagera naende abo minto no monto bwate nguruchi nyinge mono orenga no basami uya naende orenga otagia abantu especially abana bake abare gosoma basome naende bakoro mokia sama somabo kiagera na maitu buya bwitsemi na nyo tari bari okomenya amonera ke na someta se school ya mari bake ande no na manyete buoye no mong no lenge ogusege tigoroit semi mono ande no mong no lenge okwari bagari na wasoma pero menya tamonere igo no mong no ite tili bagari na mono asing enchugo se ta bana gosoma na ko semi avanto igoroit semi no mong no moyo gete nya sai singa kicho ko mabo ebon ke korana igo mogana no soma abu na re ko remer mo kansa monto gwato mokisana se ase mirimo ye kanisa na asaba okoreri bwaye nandi n'omuntu musigete nyasaye kinga kikyonsi ono ntogukwana obuya bwabo abatukore ono tware gusabira abantu baba abo minto abana baye abatigaire n'obutuko basabira amaya nyasaye abakonya nandi nyasaye abarende nyasaye abaye kinguru baba munatumukire iga tigatumuke lakini to lere tole no wasemani
ngali kelmo e karnya sara ira nen tu marana wabo minto nainde ngakinya sara che momanya nomoremba wana wa minto nainde mutwaro wichana kundu won awana wa mwa wabo minto mwaka tatu minto James Makori abato oko apore na sana singin jomwa rengno mo na bawa mo mwaka minto sablon matuta mwaka minto masota na wana wa wa tigaire wana toko wasanya sawa e chinkuru na endo motenna boko ngu kabisa rinde mo wasemia na endo mole ndawana ba minto wa tigaire asawa na ba mwen na na toko watevia asawa konya na ndabarende bachukuru ba mwen asmore andon asmore toko wasaba makoro mokia mo basoma ande ori more school makoro mokia kabisa rinde pero motingi gara bago karna bago karata na demna arku basi tamwen rinde mosome monyo rit mura nyora so ma woino ande Britanians diamana singincho yawa minto menspi abu mo achire singincho abo minto koto apore ande toko waga nalia mayando sa tomoko nya sawa konya mugenda wiya moto na goto sabirania nende chinga kinde na nden tumarana igo diamana singincho twali baga na nden diamana singincho mwabeira mona into asama tkayon sipi kwa watu mo chando iga oko ranga kiwa bakwa enwa na ngai tukuria rarikire swali ayo mwali nkwerere gokenya sawa konya na ndabarende babaga na iria maya mwenzi abantu baito abana ba mintu mwenzi pi na baramo atene ni wabu abantu ba mintu korwa kiogoro kanise yoboyo na baramo mwenzi nya sawa seni abantu baito koru keumbo yamono manyara mwenzi yamono asingi tuntu abaro nya sawa konya bana baito koru nya bisabo bana baito koru lise ana baito mwenzi pi tu abaro kabisa bana baito banyanjama mwenzi na baro nya sawa konya uyabwa waba na bwa gere tu merenge teraiga ono samaria tankoro Cliff Makori Mohaka Makori among na Agnes Mora na bwa Bible baito Mohaka among na babo tumukire babo mintu tu antitemono on kenya sawa konya abana ba mintu bande baro batare kenya re bugalio gocha gamba wa Krisha singencho na nyodeli bageliga ono Mohaka Makori karate nena ate nano mongi no era kina bana ba bande kanya bara ta singin chumbanya orti baga tibanyo urgo chanko renki ni baroro ari ko basaba ari baroro ai mokyo ko ba ko randa se bale linde abasaliuti no Mohaka Makori na moro no ikaransa sike tuawo ate nenera ahora amboro ko boko no mamorode piamono tianya sawa konya piamono pasta singin chumat no reli baga piamono monyakero piamono mwenzi kabisa bari mwacha tinya sawa konya na ndabarende moko genda bia omalembo nya sae obamona inu mwenzi piamono nya sabarende bana ba minto mwenzi nya sabarende piamono sa asante twakubana iria mayambi ya mama je family nere ya tenenire bosio turangeria balisi bonsi pibara sumo sangerekano na barandia tobeke family ya sobosi bwa Nyasaye. Naendelea kushukuru kwa wale ambao tumechangia programu yetu kuwa hivi. Mungu awabariki na waombolezaji vile mmevumilia. Mungu wa mbinguni awabarikie. Kwaya ya Amariba anyendiria twakora litogokora ego togotero gotera tomanya gutira guchirogoro na ende ne kwaya iyo guchia soko enio mongina bosibori. Tanga barandi baraiga na balisi abache bosio baetana ne family elders and pastors who are in our midst. Toetana ne family toyebe kaso bosio bwa Nyasaye. Titorina obo menyo omochetoria toga
Jehova Turanyomo Jehova Si Buna tukirite igo tigato oyo igo agwari baga a vote of thanks tumanya kokoro gusaba Diamano pasta asokonya libageriga abanjwa abanene n'abake bali mwacha sekolera yane abakwani biamole nje nali ko photo of thanks asaba baba bali mwa chikolera cyane abayiri bonsi kinsemo cyonsi bali mwacha gali tukolia lero mwa tiga chino mwacha kolera yane Mondo naende nkoira photo of thanks asa abana bane bali basugulika na kolera yane mono sana nyakitali alia kera onde bwensi olengese familia yeiga oyole kongoso na omwana one Mariko na omwana mintoga Naftali igongo ta mwesi pi omwana oli ole kusugulika no mongino nyakitali alia se ward osugulika na ngina ese ward ya matukonsipi unalenga se ward abaminto mwesi abatebiri byamana sogocha utapoteza muda byamana sana na atebiri byamana asaba iri bonsi kinsema kyonsi kikolera kiri mwatigaire mwaicha mwara abana bane ntotigo boiri oboiga abana abane bansugurikere mono na ngira baikiranga mono asama ngana yonsi bina tokonyakonyora matanga nini ngoika na torama sana na atebiri byamana pasta asama ngana yonsi byamana musreni. Thank you. Mulisia ototo akuwakilisha balisi bonsi asabe manya gukora Buya mono tusabe Nyasaye wito tatuitori guru buya mono kwabera mu 1920 watolendri watoikirio warobo toragora kindi kiyo chabwa sore bione kire Nyasaye kwabere ne family ye kurwa banyoreto bokongu kwabagerere kwabagitire Nyasaye baigire chinga kichi walimu banda tukabasenka ya mutongi koranje twese tuasangerekanira twabere bito Nyasaye anda senge tumanye miyo y'abantu Nyasaye koranje twabere bito nyirasura tubakana kare family yetu anyebekira sama kwa mutongi genda ko bamona barabo obarendo bagitere marayika yatana no mucyori Nyasaye onyare ko barenda ko bamone karo barusiro mwanju wa Nyasaye onyare ko ikaransa senkeria obarende nasingira cyose Nyasaye numusangerekano yo mugima kero turatane kana Nyasaye kene na kero yo mobo obama bera para baike buya Nyasaye ne kero litukolira yare buya no wanje ko koreka Nyasaye chigonsia buya mnorare tuasubire samara sumolito. Amen. Piamano. Mwachenu tata Nyasaye na inje buno musombo yo kwabekira rogongoro aretire amateye yakirwe no gwako kwa makweri basiririe ngina bantu ngina koro bantu oyo lenge sire na ase amate yae na ase kanisa yao mongina yunuke bosiboli tea atwale gosaba monene nga amate yae atigaire maega oyo bogori aschimba bachiao kubagosemeria konene gwetaneti oboina ne mambieri okoroka kwao ekero mongina bosiboli araboke anyore amate yae onsi nche yariganeti asogotoreka gwa kare na kare tata Nyasaye twale gosaba nga ondete nyarekana arwa soko boko kwase family ya tea kurende bonsi baikero gonjoka bonsi baikero gotoreka baseseni nando barende abana aba batigirwe na abachokororia bomongina bagendere goseboka asobogima bwabo erinde Yesu barora amaya aria ogotoma kakobachera chiamate chiabo na chinka chiabo katokuru atokwenda kobeko mongina asarati mokere goikari tukoriririo gocha kwao twasabira monene otoeri bagarigia obotoereru nerire buna ritoererete iga omongina arerigwe buya no morembe ekero twarura ororo Yesu Kristo nyageko kubwenera riro rioto ebisio byembura twegenire kwa iguru gosaba gwaito nosesenia ababonsi baremereire goikekereke iga baikaransta ase bibanda abandi baikaransta mu baso igoro twasabira ase rieta ria Yesu omotori oito amen moseseniwe tiga toba okoboko iga barisia toba okoboko iga bwango iga
ekwayeri amariba tirigoteraga iga twaigure rogoro aria ase aria tari buya amache nare ense aria igo togotira tochigoterera aria ase ekebure kebure rogoro no togochigoterera. totire gochirogoro chikwaya chiri chiaito kwaya y'omosaria totire gochiaria God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will keep singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. So amid the conflict, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings, angels will attend, help and comfort give you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Count your many blessings, see what God has done. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness.
righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand, all other ground. Holy, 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 Lord God Almighty. Oh, thy works shall praise thy name in earth and sky and sea. Mighty God in three persons, blessed Trinity. God in three persons, blessed Trinity. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter and springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above, join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and pardon for sin and a peace that endureth, thine own dear
a presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hell. The guilty pair bow down with care. God gave his son to win his erring child. He reconciled and pardoned from his sin. O love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure. The saints and angels' song. Could we with ink the ocean fill, and were the skies of parchment made, were every stalk on earth a quill, and every man a scribe by trade, to write the love of God above, would drain the ocean dry, nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky. Oh, love of God, how
from all alarms, leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms, leaning, leaning, safe and secure from all alarms, leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms, I have blessed peace with my Lord so near. Leaning on the everlasting arms, leaning, leaning, safe and secure from all alarms, leaning, leaning, leaning on the everlasting arms, leaning, leaning, safe and secure from all alarms, leaning, leaning on the everlasting arms, leaning on the everlasting arms, leaning on the everlasting arms. I am weak, but thou art strong. Jesus, keep me from Emechando ningo tu nerioka ningo tu nyomotoria ogankwera somote banto bonsi bagotiga sobuya ningo tunye. Hallelujah. Amina. Twakomnya kiro gatero kwe 228. 228. Kemerindo engetanaine isienchera asobuya triko Kemerindo engetanaine sevizera yobogima Tinkoboa ekiagera namanyire oyokonda
Twakoratiga ngo. Bwana asifiwe. Mwarigeria konda gitabo cio. Twagende tuwe. Ndo basakoli ndori mono. Waroko bakonwa kwana maroko genda. Iga. Twarorire. Twande ya kabere bona twa. Kemerindo eko nuchago. Kemerindo eko nucha. Sebitare bemechando. Tingwaboa ekyagera. Namanyire oyokonda. Namanyire oyokonda. Asenyancha yemechando. Emerindo yemechando. Yesandae onsimbuya. Kama temwa gonchichera. Nyancha neva embe mono. Korendeni nike ngumbu. Namanyire oyokonda. Namanyire oyokonda. Yemechando. Yemechando. Yesandae onsimbuya. Owanchani womotoria. Wontangaine asenchera. Ni mwegene goikangike. Namanyire oyokonda. Namanyire oyokonda. Asenyancha yemechando. Emerindo yemechando. Yesandae onsimbuya. 2, 3, 5. 2, 3, 5. Goare. Twakore tukaturatikira abo twikira mwario. Mubundi atabirenga twikira mwario. Kutoka thikwariga ni pastor gocha igari ndakore nsemende atikaire. Indi tukorega nasabira muri abanyakogenda banyagwesabusia tukuna kogenda nesemende. Gatika mwari kurata chaigoro igarende mwara ni akwe igarende. Utachaigoro iga. Tunapoendelea kutacha, tunataka kuwashukuru hawa ndugu zetu wamefanya kazi nzuri kumjengea mama nyumba ambaye atapumzikia mpaka siku ile Yesu anarudi. Tunaomba Mungu awabariki abaminto. Sawa sisi tumakolile nomo wao na mwale ngaba ke. You work together in unity. Tunaomba Mungu wa mbinguni azidi kuwaneemesha katika maisha haya na awajalie mema wakati ambapo tunaendelea kuishi ulimwenguni. Na ale gusaba bichike bimo bisukiasi niniga ngosaba tole enkobeka tole ya maoga igoroga iga Rete muina. nona ali sibabeka na babikorusi bo bigachwe oh yes. Nataka pasta wetu ambaye tuko na yeye hapa aweze kuombea hawa. Baadaye tutaweka maua hapa kwa kaburi kuonesha kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, ni kama maua. Kwa hivyo Pastor Umbiro Samuel unaweza omba. Ngosabatole. Ondangana joli. Tosabe. Tata Nyasaye mwana muikomo chenu buyamone kiara gwatokonyire twikira bwaro boiga. Kutwa chagite nyangi ya baba wikatwikira ngeno mwari bono. Nyuma tutarabeka maoga na twari kuri ngambu ya mona singinche chibundi amona baminto ba kutumeka singincho korose nyombe yiga. Nande bayikira mwari asingincho yokomo beka yiga se nyombe ye. Twabasabire chinguru twabasabira afingia.
twabasabire basisini ase bagosoka gochia ko bakogenekere bakoirana obairane ni chinguru echi batumekire ase ng'encho emeremo emiya naende ekero omonene oratokonye tumena bara bwase amatuko ande are gochia bosio tobake rieta riao bono ekero naende ekanisa egotigara koba ase eng'encho okobeka amaogo na efamiri twasabire omonene omorembo na obuya bwao amaogo iga akorokia obwanchani naende aroki ng'aki obogima bwaito bore obweng'ang'ana korende omonene oito ntobwate ogosemeri gwetaneti embere eye ase twabekire baba ng'a rituko erimo yese ekero korene otobwari akabere nobature bonsi abegenwa barare buna baba ere tomerane gatigati ya mare otoire ase enka yogotuma kobwakana kare bono eke toteneine iga buna ekanisa okuno kogosemeri tobwate na ekero omorandi aratora ase ensemo yatigaire twasabire bamonene twakorire twasabire okogegena okogatigara ase ekifamiri iga na ase abana baminto bonsi ase eretera Yesu Kristo oyo omotore ito amen. Buya mono tokoira ribaga eri bono omodikonesi ori buna araria egesiche egetang'ani na abamura bomong'ina yunuke bakoegwa basangere enyegenete riri rinene baegwa basangere abana bayunuka abamura abamura bayunuke babeke rioga nabo abwo mokorukorogoro iga mwabeka rioga mororekane ne kamera bune bamuregete abwo mwagatacha inse igo morigere mate igere mate mokoribwata mwakabera katika rioga mwakabera korogoro igo daktari bera korogoro igo asi mokorta ngora iga nini mokomeka somutu ega muturogora abu ngora abu asimwata chire ngora morigete kamera ngora morigete mat igo wira ne ujuma ngora abana bomong'ina kinyaroka daktari motene muina ali bon anya mwale ko wake ebicha ganga mwabaka iga aba nyaroka aba iseke bomong'ina barabaye wili oga Satisfied as long as I walk, let me walk close to thee. Just Nyasaye bwanchire rire riabeire buya tutagete tobeke abu asimwaikira igo tana moino bakaba bamura efamiri mutene moino ari stote bamura bari babekete batenaria baiseke batema tabita ari amanana ari mutene moino ari ono bakaba mura inchogo cha keromon aba abande keromon teri meri motopa bakaba arogoro bogeka amba gayino bakaba muraba baonjokana nie bisicase soka padei bas bake bija moka baiga ona moko ni chamo tu wana kera ngora kana moko bas dojo ke yoga bano wata yure beta bano ese ko beka yoga bwaso ko beka kwani gocha ese ke mata pero tu kana kreke ali no si kabu ay pues va ay nas baches mo ay nas baches osi mota ke weta na
Fani como isso. Just a closer walk with thee. Granted, Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Nearer, my God, to thee, nearer to thee, e'en though it be a cross that raiseth me, still all my song shall be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Though like the wanderer, the sun gone down, darkness be over me, my rest a stone. Yet in my dreams I'd be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Or if on joyful wing, cleaving the
to thee. I come to the garden alone while the dew is still on the roses, and the voice I hear falling on my ear, the Son of God discloses. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever He speaks, and the sound of his voice is so sweet. The birds hush their singing, and the melody that he gave to me within my heart is ringing. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known, and the joy we share as we tarry there, none other has ever just as I am, without one plea,
but that thy blood was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God. I come, I come. Just as I am, though tossed about with many a conflict, many a doubt, fightings and fears within, without, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, poor, wretched, blind, sight rich is healing of the mind, yea, all I need in thee to find, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, thou wilt receive, wilt welcome, pardon, cleanse, relieve, because thy promise I believe, O Lamb of God, I come, I come, because thy promise I believe, O Lamb of God, I come, I come. Be not dismayed, whatever betide, God will take care of you. Beneath his wings of love abide, God will take care of you. God will take care of you through every day or all the way. He will take care of you. God will take care of you through days
days of toil when heart doth fail, God will take care of you. When dangers fierce your path assail, God will take care.